Gentis, N tene un próva pa N prova ki Governu di Kabu Verdi ki sta pur ditrás di inkrimina Francisco Carvalho. N tene próva, ale la li sin, nhos txoma tudu mundu. Tudu mundu pa ben odja es prova ki Governu di Kabu Verdi ki sta pur ditrás di inkrimina Francisco Carvalho. É ka Pulísia Judisiária, é ka Tribunal, é ka é ka ninhun krimi. É Governu di MPD, Ulisses Correia Silva. N tene prova li sin, nu ta ben analiza kel prova li, nos tudu, pa nu pensa. ki ku nos própiu kabésa pa nu intende kuzê ki sa ta pasa. Tudu mundu skrebe nómi di tudu mundu, tudu mundu konpartilha pa tudu mundu. Purkê? Xa-m N splika, xa-m N splika nhos purkê. Protejendu Francisco Carvalho, salvaguardandu Francisco, é salvaguarda bu família i povu di Kabu Verdi, spadjadu na tudu kantu di mundu. Nes mumentu li é un inperativu, é un inperativu. Kuzê ki signifika inperativu? É un obrigason di tudu nos ki ta sta na redi sosial, purki é li ki sta puder di povu, purki povu ka sta na parlamentu, nen na tilivizon, nen na jornal. É na redi sosial ki sta puder di povu, ki tudu povu ten kontaktu i konektadu dijitalmenti, mentalmenti, emosionalmenti i spiritualmenti. N sa ta ben traze nhos prova ki governu di MPD ki sta pur ditras di inkrimina Francisco, kel-li ja é ka normal. Un governu ka pode djobe un prizidenti di kanbra pa inkrimina. Es koza li ka kore pa ba djobe krimi pa poi. Agora, nhos odja vídiu, pur isu ki N sa ta fla nhos tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Afonso, skrebe nomi di algen, pa tudu algen i Mari i Marise Tavares skrebe nomi di algen. Tudu algen, Bilinda Cabral skrebe nomi di algen, skrebe Yuka. Tudu algen ki sa ta entra live pa konpartilha, purki salvaguardandu Francisco, bu sa ta salvaguarda bu família na Kabu Verdi, bu sa ta salvaguarda povu di Kabu Verdi, bu sa ta salvaguarda un país di stadu di direitu i autónomu, indipendenti, soberanu, ki é Kabu Verdi, ki di nos é kabuverdianu. Kenha ki debe difende Kabu Verdi é ka pulítiku, é povu ki debe labanta na dimokrasia pa difende povu di Kabu Verdi, pamodi pulítiku ta difende partidu. Nes mumentu li, nu ten ki salvaguarda Francisco. Salvaguardandu Francisco é salvaguarda bu kabesa. Gentis, nu ka meste ben briga ku pulítiku. Nu salvaguarda Francisco. Salvaguarda Francisco é interesi di bo imigranti. di bu fidju ki nase na stranjeru, di bu netu i bu bisnetu, i ora ki nu móre, nu sabe ki nu salva Kabu Verdi, purki nu salvaguarda Francisco. Ka ten otu soluson ki ka pa nos tudu djunta pa salvaguarda Francisco. Tudu mundu konpartilha pa tudu mundu i skrebe nomi di algen, purki es luta li é real. Nu ka sta na filmi. Tudu mundu pa konpartilha, N sa ta konpartilha tanbe djentis. Ami N sa konpartilha, N sa pidi pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu txoma tudu mundu. Purki é bu interesi, é nha interesi, é interesi di nos fidju, é interesi di nos netu, nos bisnetu, nos trisnetu. É interesi di futuru di Kabu Verdi. Es koza li é ka brinkadera. Pur isu ki N sa ta pidi di pa tudu algen konpartilha. Tudu mundu konpartilha es live, purki live di Voz di Povu é di bo, é bo ki sa faze live. Purki na fin di live Bu ta ben odja kumentáriu di live, bu ta pode intende modi ki povu sta, modi ki dimokrasia sta, nu ta pode intende modi ki situason di país sta, purki dja é ka sô Alex sa ta pâpia, dja é Alex sa pâpia na vós di povu, nhos ta pode lé. I tudu algen ki é di MPD, tudu es, es es dja es bira malkriadu, dja es bira ta insulta algen, nu ka sta ben blokia ningen di MPD. I tanbe N krê fla tudu algen li ki sa ta apoia Francisco Carvalho. Ka nu briga ku algen di MPD pamodi es é ka nos alvu. Abo algen di MPD, ben diskuti ku un algen di MPD ki ka ta ntende patavina di nada, ki el sa ta da pa durmi mo el ka sa ta odja. Bu sen perde tenpu. Abo pior sega é ka ken ki ka ta odja nau. Pior sega é kel ki ten odju ki ka sa ta odja. Kel-la ki é pior. Nen si bu mete, nen si bu fra-l odju ô bu pô-l binóklu, el ka ta odja pamodi el ka krê odja. Nton, ka nu perde tenpu ku algen di MPD. Nu foka na salvaguarda Francisco Carvalho. É sô kel-li. Dispôs, é sima un kaza. Primeru koza ki ta fazedu na un kaza é kuzê? Nhos responde-m, primeru koza ki ta fazedu na un kaza ku legalidadi, primeru é konpra di terenu. É ka kaza nau. Óras ki bu kunpra konpra di terenu, bu ta kumesa dizenha kaza. I tamanhura di kaza, pamodi terenu ten ki ser, kaza ten ki ser di akordu di spesura, spasu, metru kuadradu di di txon. Abo ka pode faze un kaza na menti di 200 metru kuadradu ku un patxon di 20 metru kuadradu, e ka ta da. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos li si li, anos nu ta salvaguarda Francisco Carvalho pa nu pode ben ten frutu na futuru. Purki di manera modi ki es sa ta leba Francisco Carvalho ka ten otu. Ka sta ningen na Kabu Verdi ki tene es projeson, es empatia ki Francisco Carvalho tene tanben ku kel spiritualidadi di povu di Kabu Verdi, kel speransa, kel akredita, kel konfiansa ki nu perdeba na pulitiku, Francisco traze-nu el. Nton gosi li é un mumentu di nu difende Francisco Carvalho. Mi nsa so na introduson. Nhos obi, mi nsa so na introduson, djenti. Djentis, ami nsa so na introduson. Úniku soluson ki ten é salvaguarda Francisco y salvaguardandu Francisco, bu sa salvaguarda TACV, Cabo Verde Interilhas, Cabo Verde Interilhas não, e rota marítima de, avia, de barco, na rota marítima na Cabo Verde, bu sa salvaguarda também aeroportos de Cabo Verde, Enapor, Enacol, Cabnaf, bu sa ta salvaguarda tudu instituison dentu di Cabo Verde, avion, saúde, hospital, agricultor, pesca, pastoria, cultura, imigrante, alfândega. Gentis, investimentu. Abo, salvaguardandu Francisco, nu sa ta salvaguarda futuru di Kabu Verdi. I abo ki sa ta odja live, nunka pulítiku fla-u kel-li. Bo ki é futuru di Kabu Verdi. Nha genti, kel-li é koza más bunitu ki sta saindo di nha boka duranti tudu tenpu ki N sta faze live. Abo é futuru di Kabu Verdi. É ka PRCV, ka MPD, é ka diputadu. Abo é futuru di Kabu Verdi. Ma pa bu ten kel futuru di Kabu Verdi, é na prezenti pa bu salvaguarda Francisco Carvalho. É sô abo bu pode ten uma porta grandi ki ta abri un porta é un txabi. Francisco ki é txabi di futuru di Kabu Verdi. Si kre kel porta é di asu. Txabi ta entra na kel un fixadura ta da se ta kel un txabinhu. Djentis un txabinhu e ta abri porta si kre di asu. Nton, úniku algen pa abri porta di futuru di Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Nton, bu ten ki guarda txabi ben guardadu. Pur isu ki N sa ta fla nhos li, é pur isu ki es ba rebenta porta. Pamodi es es ka sabe ki é txabi ki ta abri porta. MPD ka sabe ki é txabi ki ta abri porta. Agora N tene prova pa N ben mostra nhos di di MPD. Tudu algen konpartilha, xa ben konpartilha nha live primeiro. Gente, xa ben konpartilha live primeiro pa nu pode nos tudu djuntu ben kumesa es live. Tudu algen skrebe nomi di tudu algen nu en konpartilha es live li. N sa ta pidi nhos favor pa tudu mundu skrebe nomi di tudu mundu pa konpartilha kel live li. Purki txabi sta na bu mon. Txabi di Kabu Verdi sta na bu mon. Pa tudu mundu konpartilha. N ta torna ripiti-l, N ta torna ripiti pa tudu algen li, li na live, li na, li na Facebook, pa konpartilha live, purki txabi sta na bu mon. Agora, si bu kre fika ku txabi, pa bu bota txabi, si bu bota txabi, MPD ka pidi pa nu bota txabi, ano nu ka kre bota txabi. Gentis, uh, Edna, Edna Semedo, Semedo, li bu ka perguntadu si abo é PAICV. Li ka sa preokupadu ku PAICV, sa preokupadu ku Francisco Carvalho, un líder di mudansa di stória di Kabu Verdi. Francisco tanbe é mudansa di PAICV. Nhos sa ta obi? Nhos di PAICV, Francisco é mudansa di PAICV. É mudansa di PAICV, é mudansa di Cabo Verde. Ka nu ben pega na PAICV. Nu pensa na Francisco Carvalho. Pamodi el ki é kapiton di barku di PAICV. Ano ka nu pensa na barku. É kapiton ki ta leba barku, é ka barku ki ta leba kapiton. Ok? Nton nu kuza li. Si kapiton ba rotxa, barku ta ba rotxa. Ma barku pa ba rotxa si kapiton kre. Nton nu intendi es perkursu li. Pa tudu algen konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, purki si nhos repara, si nhos repara, xa-m poi li si pamodi N ka poi konpartilha ali. Si nhos repara, live di Voz di Povu ta ten kuazi 10 minutu na introduson. Agora ten uns algen ki ka ta persebe ki bu sa ta fala di un nason di más di 2 milhon di algen. Pamodi Kabu Verdi, algen ki sta fora é 3 kuartu di kel ki sta dentu di Kabu Verdi. Nton xa-m poi Kabu Verdi 2 milhon di algen. Agora mo ku ta kumesa live? Na, na live di Voz di Povu. Gente, Cabo Verde merece um dia de introdução. Live ta começa lá aquele outro dia. Pamodi de tanta coisa, bu tem que fazer uma introdução para enquadra cabeça de povo de Cabo Verde. E diz, Cabo Verdeano é para dar comida na, é para dar palha na colherinha. Aquele é um amigo que fala, Félix, povo de Cabo Verde quando txeu informação não. Pamodi ka ta entra. Bu tem que dar palha na colherinha para ele poder mastiga. Pamodi nós nu ka sabe mastiga, nós nu sabe enguli. Anos é emosional, kel-li ki el sa ta fla-m. Nu debe para ku kalma, pa ningen ka ben ser donu di life, pa ningen ka ben disrispeta. Pa tudu Ulisses Correia Silva y Guvernu di mpd, turn on off your phone, subi volumi di bu tilifoni. Turn on off your computer, subi volumi di bu konputador. Tudu kabuverdianu, pa nhos subi volumi di nhos tilifoni. Kel-li ki N sa ta ben fla nhos, live, N sa ta ben prova nhos ki tudu ki sa pur ditras des tudu loukura na Kabu Verdi pa distabiliza Kabu Verdi na relasons internasional. Purki kel imajen ki guvernu di mpd sa ta tenta kria pa Kabu Verdi, É un imajen ki ta ben ten ifeitu. Ki ifeitu ki el ta ben ten? El ta ben ten un ifeitu internasional pa país di Kabu Verdi perde kredibilidadi sima Guiné-Bissau. Ulisses Correia Silva, guvernu di mpd, el kre poi Kabu Verdi na lista negra purki modi ki el ta ba rebenta porta di Kanbra Munisipal, un instituison di Stadu di Kabu Verdi? Entende? Kel-li é anarkia. Gentis, nhos ba ta konpartilha. Pô, mi live inda N ka kumesa não, só ta konpartilha. N fla nhos ki introduson di live é pa nhos ba ta mete algen, ba ta mete más algen, ba ta txoma mundu. Txoma mundu. Agora nu sa ta ben kumesa, gentis, nhos spera-m li. N da kel última bomba. Kel última bomba, gentis, nhos spera li. Kel última bomba, gentis, pa tudu algen konpartilha, tudu mundu konpartilha kel últimu li, pamodi kel-li, kel-li é, N sa so ta, N sa so ta konpartilha ti inda, gentis, gentis, N sa so ta konpartilha. Pa tudu algen ben odja live. Dja nu ka meste di ataki, nau. Abo, si abo bu ta suporta Ulisses, abo é kabuverdianu. Abo nos ki sa ta suporta Francisco nu ta difendeu. Ma ken ki sa ta suporta Ulisses Correia Silva ka sa difende kenha ki é povu. Es es ka sa nporta ku povu. Es es kre pa Ulisses ser primeiro ministro a forsa. Anos é ka keli ki é problema. No nu kre Francisco ku Ulisses Correia na ileison 2026. Gentis, si N ten razon nhos da dedu pa altura. É moda Benfica Porto. E Benfica Porto ou Benfica Sporting. ki é di kes maior time di Portugal, kes Benfica Porto ou Benfica Sport, ou Barcelona Real Madrid. Ah, nton nu kre odja Ulisses Correia Silva e Francisco Carvalho na 2026. Nha gente, un kuza bunitu, kuza más bunitu ki ten. Agora, pamodi go ki Ulisses ka kre konkore ku Francisco Carvalho? Kel-li ki é prubléma. Pamodi ki algen di mpd ka krê Francisco? Nhos ta ben odja na live ki N sa ta ben poi nhos diantis. Dja nhos sta priparadu pa N kumesa live? Nhos, si nhos sta priparadu, nhos da dedu pa altura, tudu mundu da dedu pa altura pa N odja si nu sta tudu priparadu, purki vós di povu é dimokrasia. E dimokrasia ker dizer ma na dimokrasia bu ten ki luta pa ben di povu. Pur isu ki N ta suporta Francisco. Agora, bu ten bu opinion. Ka bu ben briga ku algen. Nhos dexa el. Kenha ki ta suporta kel governu ma fraku, kel pior primeru ministru di Kabu Verdi, dexa-s. Es ten direitu tanbe di es kumenta. Ma so ki anos ki ta suporta Francisco nu ten ki salvaguarda imajen di Francisco. Es kre mete Francisco na grupu di pulitikus kuruptu, ladron, puterus, taradus, disgrasiadus, roubadores, asaltantis. É kel-la ki es kre. Es es kre poi Francisco djuntu ku es. Ago nu en odja ago sekretáriu jeral di MPD ta papia. Tudu mundu konpartilha. Djentis. Sekretáriu Jeral di MPD, para N subi vulumi. Características de Senhor Francisco de Carvalho. Dja nhos para, xa-m N poi. E reconhecidas características de Senhor Francisco de Carvalho como um político conflituoso, embirrento, desonesto, criminoso, ditador e mau caráter. Gentis, N sta dexa nhos mastiga es mensajen li, má ka pa ningen ben da ataki. N sta dexa kada un di nhos mastiga es mensajen li, N ta torna ripiti-l dja ku ta ben ku kabésa más fresku, pa ningen ka bai pa emoson. Uza neurónimu, standard da siênsia, observason, Ipótisi, análisi da ipótisi, spiriénsia i konkluzon, i ripitison. Nton, N sa torna poi es vídiu li más un bês, ku kalma, pa tudu algen obi. Má, ka bu obi nau, absorve pa bu menti pode produzi kuzê ki N sa ta ben pâpia. Antis di N pâpia, bu menti ten ki sta na nível di entendimentu. Nu obi. E reconhecidas características de Senhor Francisco de Carvalho como um político conflituoso, embirrento, desonesto, criminoso, ditador e mau caráter. Agora. E reconhecidas características de Nhos Senhor obi. Francisco de Carvalho como um político conflituoso, embirrento, desonesto, criminoso, ditador e mau caráter. Ditador. Txeu Francisco djuntu kes ago nu en uma. Para n poi nha vídeo pa mi kumesa papia ka n ta torna ben pa kel vídeo pa n ba ta lé kumentáriu ok e fla ki rekonhesidu kel no xa n poi asin ta fazel ku el pur parte ka sin djentis asin pa ka fladu kuma el é ki sa ta spekula. Ka sin? Asin ka ta fladu pamodi el é ki sa spekula. Kel-li é ka spekulason. Spekulason é kuandu Sissoco ba vizita Ulisses Correia Silva i nu ka sabe kual foi objetivu i kual foi tratu entri Sissoco i Ulisses Correia Silva. Nu ta faze spekulason purki es da-nu i spasu di spekulason purki nu ka ten informason. Nton, komu nu ka ten informason, nu ta pode pensa ku nos kabesa pa nu faze un, un mais ou menos un noson di kual é objetivu di Sissoco na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka tene diamanti, Kabu Verdi ka tene pitróliu, Kabu Verdi ka sta é, é, é ka Burkina Faso ki ten oru, ki ten tudu kes rikeza. I anu nu ka sabe razon di vizita di Sissoco a Kabu Verdi. Nen komunidadi guineensi des bes ke bai e ka vizita komunidadi di Guiné. Gentis, nhos intende ben, nu ben obi kel live go, nhos ben obi kel la, nu sa ta ben abri livre. N kre papia ku nhos primeiro antis di N abri livre. Primeiro di tudu N kre fla Sinhor Ulisses Correia Silva e fitiseru dja nborkadu kaneka riba di poti. Kel é so kabuverdianu ki ten na nos lingua. Anos é un povu bunitu, nha jenti. Mo kel é un linguaja, gentis, kel é un linguaja di nos antepasadu. Fitisera dja nborkadu kaneka. Agora go Ulisses Correia Silva, subi volume di bu telefone. Ben kumesa. Gentis, nhos diskulpa-m. Pa tudu mundu, nhos kontinua ta konpartilha, pamodi un monti di algen ki sa ta ben pa live. Ok? Nu ben odja. Nu ben obi, gentis. Nu ben obi. E reconhecidas características de Sr. E. Reconhecido as característica de Francisco Carvalho. Senhor, mo ki omi txoma Agostinho? Na, anho é ka Agostinho, anho, anho é Guste di São Vicente, ki N ta pou. Agostinho, bo ki ka reconhece Francisco. Governo di mpd ka reconhece Francisco. Djantis vida é karagadu. N sa fla nhos klaru. N sa ta ben poi lanpida ki é sular. Nen di noti e ka ta bai pamodi e ta sta karagadu. Di dia sol sta. Lanpida kel lus li ka ta bai. Lanpida ker dizer bu menti sa ta ben karega un enerjia spiritual. ki bu sa ta ben linpa lixu ku tene na bu menti o konfuzon ku tene na bu menti, xa-m splika asin, pa nu pode intende sentidu di un povu suberanu, Stadu suberanu. Nu ben odja. Augustinho, sekretáriu-jeral di partidu di mpd, fla ki Francisco es ka rekonhese Francisco. Kenha ki rekonhese Francisco? Povo di Praia. N sa fala primeiro na Praia, N ka sa ta ben fora. Na 2021, Francisco ganha pa 980 voto acima di mpd Oscar. Dispôs di 4 anu di mandatu di Francisco, Francisco, dentru di kel 4 anu, governu kansela konta, konjela konta, kansela projetus aprovadu, korta orsamentu, kel e da e da São Filipe 56 pur sentu aprovadu di projetu, Praia 6 pur sentu. 50 pur sentu di diferensa. Gentis, kel-li é koiza más absurdu ki sa ta ben. I boa noiti no, Álvaro Teixeira, ami N sa poi sol na noti, lánpida, sol na noti. Tudu algen ten ki odja oji verdadi. Nu ka sa ben briga ku algen di mpd. Nton, Ulisses Correia Silva, na sugundu mandatu di Francisco, e da riba di Francisco, Francisco lebadu tribunal 5 bes. Nu ata odja. 5 bes ten un ki é lebadu pa un kauza, é 5 ou 6 bes, N ka sa lenbra muitu ben. Un prusesu, Francisco atxa 7 prusesu na un prusesu. Para alén di kel 5 bes, el atxa 7 prusesu na un prusesu. Kel-li nunka izisti na stória di Kabu Verdi. I dispôs, duranti kel mandatu, el invadiba Kanbra di Praia, la na Fazenda. Ki es bai ku pulísia, la es ka rebenta porta. La es bai sedu palmanhan antis di trabadju, funsionáriu ka ta entra. Ka, es ka dexa ningen entra. Es toma konputador es ka da, es ba ta odja. Es sa ta fla di rekonhese, kantu ben faze nhos rezultadu. Es toma konputador, es toma dukumentu ki ti inda konputador ka dadu, sta na mon di guvernu. Ninhun funsionáriu ka ta entra kanbra. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? Kel planu ki es ben faze sugundu li foi na kel-li sa ben ser dipôs di mandatu ki Francisco ganha, ma no é na rekonhisimentu ki Agostinho fla. Nton Francisco pasa un mar di martíriu dentu des 4 anu li. Francisco dja kustuma txoma-m e fla-Alex, xa-m fla nhos kuzê ki Francisco kustuma fla-m. E fla Alex, i si N ka ten Deus, N ta perde, N ta moreba, N ta paraba ospísiu ô kadia. Si N ka ten Deus, kel-li é sô puder di Deus. Pur isu ki Fransisku ta sta ku vós di povu. Pamodi vós di povu, óra ki abo é povu di Israel, bu ten ki ser salvu pa Moizés, pa líders di pesoas ki ta akredita na Deus. Anos é un povu kristianu, anos é ka mulsumanu. Má te mulsumanu ta kridita ki di faktu Francisco é kel omi ki sa ta ben abri Kabu Verdi pa mundu interu y pa nova jerason. Agora Agostinho, dispos di 4 anu di tudu masakri ki es faze Francisco, Francisco bai ileison na undi ki komu es perdeba kel 2021, Ulisses ben ku un filozofia ki el tenta inplimenta ki é moda un nazista, moda un fascista. Na undi ki Musulin, Hitler, kes grandis ditador na mundu. Salazar, regime salazarista, vamos tomar Praia custo que custar. Em pleno pré-campanha de eleição da autarquia. Um primeiro-ministro intervém é, é, é inconstitucionalmente. Em primeiro de tudo, porque um primeiro-ministro é para governar país. Um primeiro-ministro é para governar poder central, é poder executivo e administrativo de Cabo Verde. Descentralização do poder é para autarquia. Presidente de Câmara ka tem nada a ver com o interesse de primeiro-ministro. Sima Francisco, kantu staba na Presidente di Kambra ki Janira ba konkore ku Ulisses, Francisco ka flaba, o Janira ka flaba ki es ta toma Kabu Verdi kusta ki kustar. Ulisses manospreza un puder autártiku. Nhos intende ben kuzê ki N sta fla nhos li, pamodi live é muitu karagadu. Nen analista pulítiku ka ta faze es análisi li, purkê é spiritual. É koiza ki Deus sa ta fla-m pa N fala ku nhos, pa nhos pode linpa memória, pa poi lánpida. Nton, Ulisses Correia Silva, komu Primeru-Ministru, e atxa ki Kanbra di Praia é di sel. Guvernu ki ta manda na Kanbra di Praia. Ma nu ta ben ti txiga atual pa nhos pode intende kual é jugada ki sta li sin la. Ulisses Correia Silva, se objetivu é tomaba Praia, e ka nporta ku ninhun otu kanbra. Kual é objetivu di tomaba Praia? Pamodi Praia ten un konsentrason di votantis maior. Praia minina di olhos ou kurason di Kabu Verdi, ki é kapital. E Praia é na ilha di Santiagu, é Santiagu Sul, Santiagu Sul bu ten Son Domingos, bu ten e Sidadi Velha e bu ten Praia. Acho órgãos também são incluídos nesse. N ka sabe muito bem se órgãos são, mas eu também gosto. Santiago Norte bu ten Pico e Santa Cruz, Calheta São Miguel, Tarrafal e kel otu Santa Catarina. Nton Praia ten un influênsia komu é kapital. Porque tudu konsentrason di Ilha di Santiagu, bu ka meste toma barku ku avion. Nton, tudu algen di fóra obi un êxidu rural pa Praia. Nton, Praia ten un putensialidadi. Praia é kapital di Kabu Verdi, ma dentu di Ilha di Santiagu, tudu algen di interior ta produzi pa Praia. Di Praia ki ta ser distribuídu pa otu lugar. Nton, Francisco é la na kel boka e kurason di Kabu Verdi ki Francisco é prizidenti di, di kapital. Ma Ulisses é, pri, é primeiro-ministru di Kabu Verdi. Puder sentral. Ulisses é pa kuida di Ministério da Agricultura, Ministério di Pesca, Ministério di, di Transporte, di Mar, di tudu kes ministériu, ekonómiku, finanseira e pobreza, família, kes administrason interna e forsas armada, kel tudu suguransa, Ulisses é kel ki ta kuza, ma Francisco el ki ta administra mais di 200 mil populason mais sklaresidu di Kabu Verdi. N sa ta, N sa ta leba nhos na un pontu ke pa nunka Ka bu pensa ke bo é ignoranti nau. Falta di informason ka ta torna-u ignoranti nau. Ignoranti é kenha ki tene informason i informason eradu. Purki Jujus fla, Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Conhecereis a verdade, é ka ter conhecimento. Bu pode ten conhecimento eradu. Agora, conhecimento da verdade e a verdade vos libertará. Por isso que N sa fla, ka importa bu ten skola ou bu ka ten skola, abo bu ten bu auto avaliason ki Deus koloka ki na João e ta flau, ninguém sta acima, deve pensar acima de Deus. Porque pel, pe, pa Jesus Cristo dadu graça pa el da tudu ómi, pa nu ka pensa só i, i pa nu pensa sóbriu. Sóbriu ta signifika pa nu pensa na verdadi, ku onestidadi. Ka moku. Algen moku ka ta pensa dretu. Nton, só pa N inkuadra nhos di puder di nhos. N sa ta fala nhos di povu tanbe ki rekonhese Francisco, ma nu ata bai go. Nton, Ulisses Correia Silva ben ku un ideolojia ki vamos tomar praia kustu. que custar. Ael é ka prizidenti di kanbra, el é ka sa konkore pa prizidenti di kanbra. Si Ulisses Correia Silva sa ta konkoreba pa prizidenti di kanbra, nu podia tia daba el 0,000000001. Pamodi nu ta fla, no, el sa ta ba ser prizidenti di kanbra di Praia. Ma el é ka sa konkore pa prizidenti, pa el é primeru-ministru. Nton, é ser inkonstitusional. E poi en kauza Stadu di Direitu, e ultrapasa riba di Konstituison di Kabu Verdi, e ultra, e inpoi, e abuza, e uza se influensia di un guvernu ki ten 22, axu eu, ministru i i 40 i tal diputadu na parlamentu, maioritáriu. Ulisses Correia Silva ka tive noson di kuze ki e staba nel. Ulisses é un pulítiku fraku. É un pulítiku sen rasiosinu lójiku, é un pulítiku ki ta vive di emoson, sensível. Pulítika ka ta trabadjadu si, pulítika ta uzadu, un pulítiku ten ki ten vizon du futuru. Nton, Agostinho fla ki es ka ta rekonhese Francisco. Dja N enkuadra nhos na tudu kela, ka? Ago xa-m mostra nhos go pa nhos intende. Po mi N sta li na mison di Deus. Si abo bu ka ta sigi lus di Deus, bu ka ta sigi mensajen di Deus, bo bu sta di kel otu ladu. Evidenti ki bu ta ataka-m. N ta ntende-u. Abo é livri pa bu skodje lus ô skuridon. Jujus ka foi aseite. Farizeus, ómens di leitura, ki mata Jujus. Ómi relijion ki mata Jujus. Ki farigo povu di Kabu Verdi, ki é un povu xeiu di falta di konhisimentu, manipuladu pa pulítikus ki fari igual Alex. Nhos odja, nton, i Agostinho fla ki es es ka rukunhese sekretáriu jeral di MPD fla es ka ta rukunhese Francisco. Nu ta para na kel-li ka nu ta bai pa otu fazi. Agora, kantu ki foi vitória na 2021, ki foi 920 e kuantu ki foi vitória na 2025 1 di dizembru kual foi diferensa diferensa foi di 10.020 10.020 votu asima di kel ki izistiba na 2021 nton kuze ki Agostinho sa ta fla Agostinho sa ta txoma povu di Praia di stúpidu, di ignoranti, di un povu ki ka sabe skolhu, di un povu ki ka ten konhisimentu, di un povu ki ka ta persebe, ki ka ta ntende, di un povu ki ka ten vontadi di dizenvolve se própi munisípiu. Nton, Agostinho sa ta ataka é ka Francisco. Sekretáriu-Jeral di MPD sa ta ataka skolha di povu. El sa ta fla ki povu é besta. Tudu algen di Praia, MPD ta trata nhos di bestas, di burru, di ignoranti, di stúpidu. Purkê? Purki nhos skodje Francisco Carvalho. Agora, kenha ki ta rekonhese Francisco Carvalho komu Primeiro-Ministru? Kenha ki ta skodje? É governu ou povu? Nhos responde-m. Nton, povu di Praia skodje Francisco. Nton, Francisco é rekonhesidu pa povu di Praia, pa ileitoris di Praia, é ka foi rekonhesidu pa MPD. Dja nhos intende kela? Agora, un sekretáriu-jeral, Agostinho, toma juís. Nhu sa bedju pa nhu ta vive na un ignoránsia di kriansis. Purki pulítikus di MPD sa bira tudu idiotas, es sa bira kriansas. Nhos ka sa ta uza rasiosinu lójiku. Quando eu era menino eu pensava como uma criança, mas depois de que eu sou adulto eu penso como um adulto. É bíblico. Ka inporta bu ten skola, un omi riformadu ku monti dinheru di riforma inda ta pensa moda un kriansa. Kriansa ora ku da-l xupeta e ta e ta kontenti so bu toma-l xupeta e txora. É sin ki MPD sta. Kabu Verdi ka xupeta, é un nason. Agora nu kontinua. Nhos intendi ka? Nton signifika ki MPD ka rekonhese Francisco, ma povu di Kabu Verdi ou povu di Praia rekonhese Francisco. Nu ata bai, nu ata bai mas pa frenti. Nu ata bai mas pa frenti, ok? Ka meste géra. Djentis ka meste géra, ok? Nu ta bai pa parti. Nu bai pa parti. E reconhecidas características de Senhor Francisco de Carvalho como um político conflituoso. Un pulítiku konfliktuozu. Ka ten ningen ki ta sta na mar di roza ta sta na konflitu. Pamodi ki Burkina Faso ka sta na konflitu internu? Pamodi ki tudu povu, tudu povu di Burkina Faso sta ku Ibrahim Traoré? Nhos responde-m. E Traoré é konfliktuozu ku Fransa, ku kes país ki sa ta robaba Burkina Faso. Kes país ki sa ta traba benefísiu di Burkina Faso, po Burkina Faso ta exporta urânio, ta, ta exporta urânio, não, Fransa ta toma urânio, ta ilumina Fransa interu, na Burkina Faso, la ki é fonti di energia, ki é urânio, ki é un potência ki ta fazedu pa ba pa, pa espaço, povo na Burkina Faso ta falta luz, mo Ulisses Correia Silva dentro de Cabo Verde, ka ten luz na Burkina Faso, Fransa cheio iluminado, agora produto bruto é de, é de Burkina Faso, ouro, diamante, Fransa ki ta guarda ouro di Burkina Faso. Nton, e Macron ou Fransa ta difende ki ki es tenta mata e Ibrahim Traoré várias vezes. Ma derivadu lealdadi di ses algen ki ta sta volta del ki e ka foi matadu. Nton kuzê ki sta kontise? Óra ki bu odja un pulítiku ta txoma kel otu pulítiku di konfliktuozu, é pamodi ka ten ningen ki ta ser konfliktuozu ku se própi kabésa. Na, ah, Gracelino, N ka pode disvia nau, N ka pode disvia li si nau, N ka pode, kanta mi djobe-l. Nton, kuzê ki ta kontise? Konfliktuozu, un algen konfliktuozu é ka un mau algen. É un algen ki ta krê odja kuza dretu. É un algen ki ta konfronta. É un algen ki ta krê mudansa. Konfliktuozu é ka negativu. Nhos obi li, spera ma ta odja. Konfliktuozu é ka negativu. Konfliktuozu, nhos para di djentis. Djentis dja es kumesa mexi na vídiu. Dja es kumesa mexi na vídiu. N sa ta fla nhos, nhos konpartilha o másimu, dja es kumesa mexi na vídiu. Es sa ta tra algen di vídiu, ok? N krê fla nhos primeru. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Konfliktuozu é algen ki krê mudansa. É algen ki ka ta sta na comfort zone, ki ka ta sta na zona di conforto. Sima sta fla, Alex é konfliktuozu. Ami é ka konfliktuozu não, ami é verdaderu. Jesus era konfliktuozu pa farizeus, pamodi é traze luz. Moisés era konfliktuozu kantu é tra povu di Egiptu di Israel. E ba tra povu di Israel di Egiptu ki digo. E Moisés era konfliktuozu. Noé era konfliktuozu pamodi konstrui un arka riba di un montanha na undi ki ka ten mar, ka ten riu. É konfliktuozu. Nton, e David era konfliktuozu. Un ómi pikinoti, un ómi pikinoti, un rapasinhu ta briga ku un jiganti. Ninhun soldadi ka sa ta ba di, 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 di filisteus ka sa ta ba briga ku kel jiganti, jiganti mo ke txoma me, kel Golias, ma Davidi bai i ses irmon ta djal. Nton, tudu algen ki faze diferensa, Martin Luther King era konfliktuozu, Amilcar Cabral era konfliktuozu, Nelson Mandela era konfliktuozu, Che Guevara era konfliktuozu, i, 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 i Lincoln, Ibrahim i Lincoln era konfliktuozu. Nton, tudu kes algen, Washington, ki luta pa indipendénsia di Stadus Unidu di Amérika, éra konfliktuozu kóntra sistéma kolonialista. Tudu algen ki luta pa indipendénsia di se país é ta konsideradu pa sistéma kómu konfliktuozu. Ka sin, gentis? Tudu algen, tudu algen ki luta pa, pa mudansa di se país é konfliktuozu. Nton, Augustinho sa ta fla ki a es mpd é ka konfliktuozu. Bandidus, koruptus ka ta ser konfliktuozu. Abo ki dia ki trafikanti di droga é konfliktuozu? Nhos responde-m. Trafikanti di droga ô algen ki ta roba, ladron, algen ki ten krimi ka ta pode ser konfliktuozu pamodi e ka ta spoi se kabesa pa. Djentis, N sa ta mostra nhos li klaru. Sankara tanbê éra konfliktuozu. Tudu kes algen ki luta pa indipendénsia. Ba nu kontinua. Ka ten nun bandidu ki é konfliktuozu. Konfliktuozu, nhos obi, konfliktuozu é algen ki ten fixa linpu. Algen ki sa djobe verdadi. Abo, nton, tudu tribunal é konfliktuozu, pabia tribunal é pa jeri justisa. Verdadi. Nton, pa un bandidu, juiz é konfliktuozu. Pa un bandidu, pulísia é konfliktuozu. Djentis, é ka ta dipende di, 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 oposi, di, di puzison ki bu sta di bu interesi, nau. Agostinho, maior konfliktuozu é guvernu di mpd ki ka da povu agu, ka da povu lus, ka da povu saúdi, ka da povu transporti, ka da povu i barku, ka da avion, ka da agrikultura, ka da peska, ka da trabadju, ka da oportunidadi, ka da nada. Konfliktuozu é kel-li ki leba povu pa un, pa un situason ki Kabu Verdi dja txiga ki ka tentadu. I uh, uh, Zé Paulo Zé, i abo li ka sa faladu di mi, mo. Li sa ta faladu di análise. Faze bu psicanálise, análise, analisa, né? Abo ka meste ataka Alex, Alex, nhos tra ki di kabesa, gente. Algen di MPD sa ta ataka Alex. E gente, e, a mi, nhos ataka Francisco, é ka mi. É, modi? Ami N ka sa ataka nhos, ami N ka sa ta ataka ninhun militanti di MPD. N ka ta fla nomi des, ami N ka konxe-s, ami N ka konxe nhos. Ma nu kontinua li. Konfliktuoz. Agostinho fla un pulítiku, Para nhos ta. Konflituozu, enbirrentu, dis. Enberrentu. I Agostinho. N ka kre txoma-u, ma N ten ki fla-u, bu sa ta konporta ma un stúpidu. Abo bu sta sima ku sta na un bar ta bebe ki dja bu toma moku, ki bu sa ta papia monti di bosta. En plenu kumunikason sosial, en plenu kumunikason sosial, tilivizon di Kabu Verdi, ki é más di ki se kantu milharis di algen ta odja-u, bu a faze kumunikadu di guvernu pa bu fla Francisco Emberent. Ami keli go nka ntende. Nberentu ta ben di bera. Bera é kabra ki ta bera. Sangi di berona, sangi di berona, el é sabi, el é dos, el é nu odja li. Nberentu é ta ben di bera. Bera é kel me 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 me, ker dizer, Francisco ta Nhos, ami, agora nhos ta ben pon, nhos ta pon ben splika nhos komu un profesor di kriolu. Agostinho Neto, Agostinho Neto, mesmo, Agostinho, Agostinho Neto di porcaria. Kel Agostinho li. Agostinho, abo é pikinoti, abo é inho. Agostinho, abo é inho. Obi, imberento ta signifika é algen ki ta bla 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 ta papia txeu bla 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 bla. É kel-li ki é sentidu di imberento. Na, na fransês, les personnes di mais que tu bavardes beaucoup. I, na inglês, es ta fla, e how you say in English? Imberente es ta fla, yeah, e, e, mo que es ta fla na inglês? Já me bloqueia. Agora, na francês, me fla na inglês, nunca ta fla. Na inglês, es ta fla, yeah, you, it's not talk shit. It's not that. You, you, you make a noise. You argue. You like to argue. You like to talk. Yeah? Na inglês é bavarde. Bavarde bu ta papia monti kuza. Na kriolu é imberento. Abo bu ta bera. Abo é moda buru. Buru ka ta bera. Buru ta bera. Buru ta zurra. Kabra ki ta bera. Ok, nu ata bai. Agostinho. Abo bu sa ta bera li si li. Agostinho ta bera na tilivizon di Kabu Verdi. Abo bu ba bera imberentu na tilivizon di Kabu Verdi ta txoma otu algen ki povu kre ki e sa difendi povu. Abo ken ki sa difendi povu sa ta sa ta bera abo go kuze ku sta nel asina. Omi nhu toma juiz kontrola nhos kontrola bem pidi. Nu kontinua. Desonestu, kriminozu. Para, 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 para li pamodi, para li pamodi keli N ta torna pol di novu. Nu bai. E reconhecidas características de Senhor Francisco de Carvalho como um político conflituoso, embirrento, desonesto. Dizonestu. Agostinho ka sabe kuzê ki é dizonestu. Gentis, nhos kre pa N peza duru? Nhos kre pa N peza duru? Pa N peza duru. Gentis, N sa ta ben peza duru. N ka sabe si es ta aguenta preson. Purki nu ten ki faze un análisi profundu. Si nhos kre pa N peza fundu, Nhos da dedu pa altura, pamodi kuza ta sai bonba. N ta fla nhos, purki nhos ten ki ntende kel-li. E fla, Xa N da-l pa tras pa N pode obi-l. Dizonestu. Dizonéstu. Dizonéstu é un algen ki é ka onéstu. Undi sta 45 mil postu di trabadju? É onéstu ô é dizonéstu? Undi sta 50 pur sentu, 50 alunus anual pa ba studa na maior universidadi di Kabu Verdi ki Ulisses fla? É onéstu ô dizonéstu? Undi sta 11 avion? É onéstu ô dizonéstu? Undi sta aeroportu Santu Anton? É onéstu ô dizonéstu? Undi sta ivakuason ki nhos fla ki nhos ta dizenvolve meiu di transporti pa nu ten ivakuason? É onéstu ô dizonéstu? Undi sta merkadu di koku? É onéstu ô dizonéstu? Undi sta aeroportu ki nhos da 20? É onéstu ô dizonéstu? Undi kanpu di ténis? É onéstu ô dizonéstu? Undi Lofslender ki éra di Islander ki nhos toma avion ki nhos prende ki ben un órden internasional di nhos da avion pa tras? É onéstu ô dizonéstu? Undi sta kel avion ki ben béspa di ileison na 2021, e xinta un dia, ileison tirmina, e labanta kel otu dia e bai? É onéstu ô dizonéstu? Risponde-m. Agostinho, undi kel avion di 15 milhons di dóla fon-fon, ki éra 9,7 milhon, obi, 9,7 milhon, Nhos fla ki é 12 milhon. Dispôs Ulisses aprizenta pamodi 15 milhon. Dispôs es nhos fla ki é 20 milhon y na parlamentu nhos fla é 22 milhon. Não, na, na kal em que ficamos? Responde, na kal em que ficamos? Na undi ki sta honestidade di Ami N ka sabe si nhu ta ntende di honestu y dizonestu. Purki nhu sa ta pinta papel di kel-li ki ta fladu ignoranti. Un algen ignoranti é kel-li. Kel ómi li, el sta pinta papel di un ómi ignoranti. Pamodi? Pamodi el sta ser stúpidu. Purki abo bu ta txoma Fransisku di dizonéstu, Fransisku promete aeroportu, Fransisku promete portu, Fransisku promete 11 avion, Fransisku promete ospital, Fransisku promete 45 mil postu di trabadju, 9 mil pa anu, 50 alunus pa ba studa na universidadi. Djenti, tudu kuza. Aeroportu na Santu Anton. 3 aeroportu na Santu Anton na anu diferenti i nhos torna ben ku aeroportu di Santu Anton na undi aerodroma di Brava. Gente, na undi iluminason di aeroportu di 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 Djarfogo, di Fogo, di São Filipe. Na undi aeroportu internacional di Mai. Na undi Portu kai, no en odja, na undi Portu Pesca di Cidade Velha, Portu Pesca di Portu Mosquito, Portu Pesca di Rincon, Portu Pesca di Ribeira das Prates, Portu Pesca di Ribeira Barca, Portu, Portu Pesca di Tarrafal, Portu Pesca di Calheta São Miguel, Portu Pesca di, di Santa Cruz, Portu Pesca di Mai, ke la na undi ki nhos fla ki kel é Portu Pesca di Mai, na undi, la na Portu Kais ki nhos fla es ta faze kaza pa lugaris di botis, di es kuzinha, di es deta, na undi ki sta. Agon ka sa ta fla ago na Salamanka, na Santa, na São Pedro, na, na, na Musteru, na undi ki es aeroportus, aeroportu me, portu di pesca ki nhos promete Kabu Verdi interu. Agostinho, abo é pilon di ignoranti propi. Pamodi ignorânsia é ka ken ki ka ba skola. Nhos obi li, abo Jujus ka ba skola. Abo Jujus ba skola era karpinteru. Abo Abron ba skola, Nué ba skola, e ka fazi un arka. Abo kantu algen pedreru di Kabu Verdi ba skola, es ka ta fazi paredi. Agó, ignoranti algen ta papia es asnera li. Po fla-m ki Francisco é dizonestu? Francisco faze, agó não, amigo, Francisco faze 600 kaza di banhu, bolsa di studu pa studanti, poi tudu kes studanti São Martinho Pikenu e também di, di São Martinho Pikenu e também di São Francisco, studanti ta ba skola sem paga um sentavu, transporti grátis. Francisco poi água na casa de alguém, Francisco cubri casa de alguém, Francisco poi luz na casa de alguém, Francisco poi praia alcatroado, tudo que lugar. Que dia que calbiceira, alguém de calbiceira tá anda na alcatrão? Nunca se passou calbiceira, São Pedro. Ki dia ki praia ten un miradoru ki na undi ki óra ki un turista bai, el ta bai la el ta xinta, el ta pode faze fotu, el ta panha kel panorama. Na modi? Agustin, sirvisu ki Francisco faze é más di ki sirvisu di guvernu. Agora, kel-li gó ki N ka ta persebe. Ki dia ka ten un kanbra na Kabu Verdi ki trabadja sen dinheru ma Francisco? E Francisco é kel só ki trabadja. Francisco trabadja imigranti, paga projetu pa Francisco modi el fla, úniku pulítiku na Kabu Verdi ki ta traze dinheru pa trabadja ku Francisco Carvalho. Ten un ómi na Holanda, el fla, so Francisco konkorre pa primeru-ministru, N ta ben di kaza, N ta invisti dinheru na se kanpanha. Até el sta spera-m, el fla-m pa N ba Holanda. Nhos sabe kel-li? El fla-m pa N ba Holanda, ma mi N ka sta nun kau. Fla mi N tene medu pa es ka mata-m. N tene medu pa es ka poi algen tras di mi. Pamodi es guvernu li é un guvernu ki ki bu é dizonestu. Agora, Agostinho, agora xa N da un bonba go li sin ki N kre fla nhos. Ki omi ki é más dizonestu na pulítika dentu di Kabu Verdi? Djentis, N sa traze prova. Ulisses Correia Silva, dentu di mandatu, e ten fidju ku mudjer, ku minininha. Ke ka se mudjer. Fora ki mininu sa ben ten kre ki 5 anu, 4 anu, 5 anu, pa kel idadi la. I Agostinho, Agostinho, xa-m papia ku nho li pa nho intende. Kuze ki mas ta dueu na bu vida di traison o di dizonestidadi? É kuze? É algen ben di bu kaza o bu mudjer traiu? Responde-m. Kel-li, gentis, kel-li é o faktu real. Ami N ka sa ta konta mintira, nau. Ami N sa ta fala na un sentidu profundu. Francisco Carvalho, djuntu ku se mudjer, ta anda tudu kutelu, rabe, subi ladera, dixi ladera, da ponta txitxa, tudu kau. Úniku prizidenti ki ta namora ô ki ta beja se mudjer en plenu multidão. Bu odja algun prizidenti ô ministru di Kabu Verdi, prizidenti, kel-li, djentis, gosi go N ta panha go tudu pulítiku N ta mete na saku di onestidadi. Maior onestidadi sta na tezon di omi kriolu, pamodi omi kriolu é diskontroladu. Ago nu bai na Fransi, nu en go nu para nu pensa, pô, mi sa fala na karaterístika di umanu. Dizonestidadi é ka partidu, é individualmenti. É fla Francisco é dizonestu. Agora nu para di bo. Ki omi di Kabu Verdi ki é onestu go? Gentis, ami N sa luta pa N fika onestu. Tudu dia N ta luta. Nu ten un prublema mental. Anos é duenti. Mudjeris Kabu Verdi sufri. Tudu omi, tudu mudjer ki ten ses mudjer, ten ses maridu, nhos diskulpa-m. Nhos tene un prublema dentu di kasa. Nos é ka onestu. Nos omi, nos é ka onestu. Omi kriolu ka inxinadu ser onestu. Nu inxinadu di mininu pamodi un rapas ten, un rapazinhu ten ki ten dos, tres pikena. Anos nu kria tudu fora di koza. Bo é onestu? No, Paulo Alves, ami N ka onestu. Ami N sa ta luta tudu dia pa mantém. Porque honestidadi ka signifika pamodi abo é onestu oji, manhan bu ka, manhan bu kumeti o krimi, bu torna ser otu dia onestu. Onestu ten ki ser tangente. Konstante. Sustentável. Reinaldo Furtado, Algen ki é onéstu ka ta fla el é onéstu. Anos tudu ten prubléma. Anos é xeiu di prubléma. Má agó, prubléma di un primeru-ministru na stória di Kabu Verdi pa ba ten fidju ku minininha, Dentru di primeru ministru, inda pa el kontinua primeru ministru, inda pa el fika ku se mudjer dentru di kaza, ki é nha amiga, diskulpa-m Elsa Soares, Elsa Soares, diskulpa-m, N ka sta, Elsa, el, mudjer di Ulisses Correia Silva é espetakular pesoa, bunita, morena, nice, inteligenti, simpátika, amiga tudu algen. Elsa, kel-li ka ten nada a ver ku bo, el ten a ver ku relasionamentu di bu maridu ku bo. Ka ka bo no. El se pilon di mudjer. Un mudjer cool. I na TACV, montis minina ta detaba ku monti omi. I nu ten txeu problema, N ka sabe nhen. Asistentis di bordu ten monti problema. Ta fladu es e non presta, monti koza. Ma el se é un izemplu di mudjer. N ta txaba ki ka mereseba un omi di kela. Ago xa N bai go fundu. Oh, i djentis. Não, não, ó, Carlos Lima, Carlos Lima, sai di live porque nu sa fala na honestidade di político. A mim quem fala, ok, a mim saluta tudo dia para ser honesto, mas a mim que político. Gente, bu ka pode ter um primeiro-ministro. Ta ten fidju dentu di se mandatu ku otu mudjer pa el kontinua primeru-ministru di un país. Stadu di direitu soberanu dimokrata otónomu. E ka pode. E ka pode ser. Ministru debe ser un izenplu. Agora, kuzê ki ta kontise? Algen ta fla, Alex, bo sta pensa pizadu. Nho sai pamodi? Pamodi se era na Merka ki Ulisses staba, dja es koreba kel dja minina ki ten fidju kel e poba el na tribunal pamodi ta konsideradu komu abuzu di puder i e ta indemnizaba milhons i nunka más e ka ta partisipaba na ninhun sirvisu pamodi é asédiu para alén di se mudjer ki e ten djuntu ku el. Ok? Kaba go el dexa go un frutu. Inda si bu kume so kume boka boka bu ten komu difende ma go ku fidju go ki es ta ben faze 5 anu inda bu ta ben konkorre pa primeru ministru? Indísiu di nos primeru ministru Agostinho sa ta fika riba di keli pa pode intende na karáter di difeitu. Na karáter di. No, Ayuka. E ta resigna, e ta ser resignadu koredu kel nau. Kel minina ta leba-l tribunal, e ta paga montanha di dinheru. Impeachment e ta baiuka. Ma abo, abo, abo minina, abo moda kel ki Clinton faze Mon, i mo ke minina txoma Monica, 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 nomi si ke txoma kel minina. Kuze ki kontise? Mas es djunta Es dexa Clinton fika purki povu rukonhese putensialidadi di di el. Mas kel ka fika klar ma si minina engravidaba, tinha fidju, akredita ki Clinton ta larga el i dispos minina sua sua un montanha di dinheru. Agora, Ulisses Correia Silva ta ten fidju ku un minina, primeru ministru ta ten fidju ku un minina, ki é el, el ten se mudjer. Gentis, el fla Ulisses leba-m tribunal. Po, tribunal te, tudu algen sabe kel-li. Abo ka ta sukundi, verdadi ka ta sukundidu. Ok? Kel é pa onestidadi, pa nhos kalma Mónica Lewinsky. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva ka ten étika i moral di un primeru-ministru komu onestidadi. N fla nhos, oji N ta poi nhos lánpida na kabésa ki ta fika pa sénpri. Ulisses ka ten kapasidadi, purki si deta ku un minina, pamodi kantu ki el pode deta ku el komu primeru-ministru? N ka sa ta ben pâpia di kes otus, nau. N sa pâpia di Ulisses nes momentu li. Agostinho, Agostinho, não, em, em, em qual é que ficamos? Francisco ou Ulisses Correia Silva? Qual deles é mais honesto? A mim ka fala na dinheiro que desviado, mas eu te fala na honestidade. Honestidade ta começa dentro de casa. Um homem desonesto é desonesto na semente. Simenti di mangi ki ta da mangi. É ka mangi ki ta da simenti. Mangi ten pa nase, el ten ki sai di dentru simenti. Dinheru ala di txada, yuka, tudu mundu sabe. Abo tudu mundu sabe kel-li. Ulisses Correia Silva é pa serba koredu kel. Ma nu, nu torna da mas otu pasu. Agostinho, dja bu intende? Gentis, honestidadi ka ta divididu ora ku sta na governason ku bu vida na kaza. Abo kel-li ka ta kontise. Honestidadi, Agostinho, xa N torna papia ku nhos di MPD pa nhos intende, pa nhos ta da pa, nhos ta da pa dizintendidu. Honestidadi é un palavra absolutu. Bu sabe kuzê ki é absolutu? É prinsípiu. Honestidade é prinsípiu. Prinsípiu ta signifika esensia di un kuza ki bu ka pode muda. Abo bu ka pode ten bu honestidade, kel otu algen ten se honestidade. Não, honestidade é un só. Nhu sa ntende, Agostinho? É ka ben tilivizon nhu abri boka, sai monti porkaria di bu boka, bu atxa ki kel-la ki ta mostra onestu ki dizonestu. Honestidadi ta mostradu ku ason, ku prátika. I prova di dizonestidadi di Ulisses Correia Silva ka ten un algen na Kabu Verdi ou un kabuverdianu ti stranjeru sabe ki Ulisses é dizonestu. Ulisses é omi más dizonestu ki izisti na stória di Kabu Verdi. Em todo sentidu. E tra Oscar di Câmara e pô-l governador. Es fla ki es ka ta poba el governador porque xadrez Cristiano Ronaldo não pode jogar xadrez, Cristiano Ronaldo tem que jogar futebol e tal. Dos dia Oscar aparece na, como governador. Olavo Correia muda, bu, bu, kel dentro bu governo, es muda 750 mil conto pa 1.500 milhão, 500 mil conto. 15 milhon di dóla, di 7.5 milhon di dóla, pasa pa 15 milhon di dóla na Kabu Verdi interu. Ki onestidadi, ki kara ki nhu ten di bu fala di onestidadi? Responde-m. I últimu dias i Olavo fla em 3 meses EasyJet transportou 210 mil passageiros para Cabo Verde. No dia seguinte, EasyJet disse que eles transportaram 77 mil. Significa que Olavo, Olavo Correia triplicou, quase triplicou, número dos passageiros transportados pela, pela companhia de EasyJet. Como, em qual é que ficamos? A desonestidade do MPD é incompreensível e é, in, in, é uma inverdade total da verdade que nunca existiu no MPD. Porque o MPD é um partido que foi fundado à base da mentira e do assassinato de Renato Cardoso. O MPD entrou a primeira eleição em, dois, em 1990, porque vou falar isso em português, porque vocês pensem que falar em português é sabedoria. Então os portugueses seriam todos inteligentes, o homem mais inteligente do mundo. O que aconteceu, o que aconteceu em, dois, em 1991, fizeram uma eleição sem CNE, sem e CNE e creche, e Conselho de Recenseamento e também Conselho Nacional de Eleição. Então uma pessoa votou 15 vezes. 15 vezes. Começou em Tarrafal, depois Calheta São Miguel, depois foi para e Serra Malagueta, Serra Malagueta, depois passou pela e Santa Catarina, Pico Sou do Mundo, órgãos, e faz um, ele, ele fez um percurso até Cidade Velha e voltou em quase, não digo todas as, e, e, em todas as urnas, mas e vota moda e crê. MPD é, é honesto? Responde. Desapareceu no mandato de Carlos Veiga 2 milhões e tal da venda da, do, do, do avião Casa. Do Enacol, desapareceu mais 2 milhões da venda do, do processo do Enacol, na privatização. Transcor, funcionários da EMPA, da empresa da EMPA, não receberam até ainda, até ainda não recebeu a sua reforma, a compensação. Eles não receberam e até ainda não receberam as. E isso, não sei, só com o Francisco Carvalho, talvez isso irá ou poderá ser resolvido. Porque vocês, o governo do MPD é, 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 é uma instituição de corrupção. É uma quadrilha de corrupção em Cabo Verde. A senhora fala de desonestidade. Francisco dentro de um campo pequenote. Francisco foi a ele, ele só. É canalha. Francisco é canalha. Então, Francisco que tem carta, que tem bicicleta, que tem moto, que tem carro. Mano, gente, nós imagina se Francisco tinha a carta, se Francisco tinha mansão, se Francisco tá estava vestido só de fato, sim, mas esta está. Francisco está só na manipulação junto com esse. Imagina o que Francisco sabe. Nós imagina. Francisco se pena chão. Um primeiro-ministro também discute, também incrimina alguém que está andando pena chão, que está tomando táxi. Ah, porque ele está mareado. O Liz não uma de pão, não uma casão, na viagem para Turcão, ali, ali na América, gente, com tudo aquele coisa ali, com tudo aquele coisa ali, para nós hoje, que Francisco Carvalho está a fazer campanha sem dinheiro. Francisco, Francisco está a fazer campanha. Francisco é nós que se faz Francisco campanha. É nós que se faz Francisco campanha. Hã? É nós, abo, por enquanto que o Ulisses está mata a cabeça com o governo para fazer campanha, Francisco é nos ki sta fazel kanpanha. Abo é ka nos, é ka voz di povo. Abo kuzê go? Voz di povo go na undi sta bai go? Bu sabe pamodi? Pamodi povo. Nu kontinua, nu kontinua li. Gentis, oji, oji kel live li ta fika na stória di MPD, di, di, da stória di MPD, porque tudu povo sa ta ben sabe kuzê ki ke kel partidu ki nu tene li. Nu obi, nu obi mais vezes. Desonestu, kriminozu. Kriminozu. Ami se mi é Francisco, N ta leba kes algen li tudu pa tribunal na 2026, 27, 28, Abraão Vicente, Aiel, tudu kes ki txoma Francisco di kriminozu. Francisco nunka txoma Ulisses di kriminozu. Francisco nunka txoma Abraão di kriminozu. Francisco nunka txoma kel Agostinho stúpidu li di kriminozu. Abo, nu ta fala di pulítikus ki nu ten un guvernu kriminozu, nu ka ta bai spesifikamenti Na un algen pa pa N sa ta da riba di un algen di kriminozu. N flaba ki Ulisses, nhos imajina, ami nunka N fla Ulisses é kriminozu. Ulisses mata povu di Kabu Verdi ku AstraZeneca, pamodi AstraZeneca mata. E kel é un, kel é un faktus real. Ah, kel é un faktus real. Kel-li é koiza más real ki sta. E Ulisses ka ten komu difende, purki faktus fala pur si. É faktus, faktus. Agora nu odja. Agostinho fla ki Francisco é um homem criminoso. Agora, agora respondendo Agostinho. Agostinho, abo MPD é igreja, ka? É santo. Aí nhos, nhos quebra ti santo de igreja católica, man. Es fla ki é PAICV ki kebra santo. Gente, ele, MPD tene culpa própria. Ami di keli nunka N era stória di Kabu Verdi. Pa un partidu ta manda ba kebra santu pa poi na PAICV. Eli, MPD, Deus sa ta odja nhos tudu. É un mison ki nu sta nel. Francisco Carvalho ka sta la pamodi el kre nau. Nen Francisco Carvalho ka pensa pamodi el ta staba la. Porque é ka PAICV ki faze Francisco nau. Francisco ten un diferensa diferenti di ki tudu pulítiku ki dja izisti na stória di Kabu Verdi. Eli, Pedro Pires é PAICV. Carlos Veiga é MPD. Ki faze-s. Nau, Pedro Pires ben di matu. Pedro Pires N ta pode dize ma Pedro Pires es es ba luta. Pedro Pires N ta pô-l di ladu, ma é un kazu a parti. Partidu úniku nu ta pô-l kazu a parti, ka sin? Na indipendênsia, ken ki foi, ken ki poi Kabu Verdi i MP i, i Carlos Veiga na primeiro-ministru? MPD. Ken ki poi Zé Maria Neves primeiro-ministru? MPD. Kenha ki poi Mascarenha Presidenti da Repúblika? MPD. Kenha ki poi Pedro Pires primeiro e Presidenti da Repúblika? E PAICV. Kenha ki poi e Fonseca primeiro e Presidenti da Repúblika? MPD. Kenha ki poi e José Maria Neves Primeiro-Ministro? É PAICV. Kenha ki poi Ulisses Primeiro-Ministro? MPD. Kenha ki poi José Maria Neves Presidente de, de Cabo Verde? É PAICV. Agora, go, kenha ki sa ben poi Francisco primeiro-ministro? É ka PAICV. Gente, nhos di PAICV, nhos relaxa, nhos, nhos, nhos relaxa. Pamodi es luta li é ka di PAICV. Francisco é um líder di tudo cabo-verdiano. Francisco é diferente di ki tudu pulítiku ki dja izisti na stória di Kabu Verdi. Pur enkuantu ki na ileison interna, djenti sa ta baziaba na tradison pulítika na Kabu Verdi, ki kenha ki sta más antigu dentu di un partidu é el ki ta ser Presidenti di partidu. Francisco kebra kel barera la, ka tenda ningen. Pamodi bu ten 10 anu, 20 anu, bu nase dentru di partidu, bu ten ki ser presidenti di partidu. É ka si nau. É ka si ki ta funsiona nau. Nton, Francisco traze inovason na Kanbra Munisipal, sen konxedu e ganha Kanbra Munisipal. Oscar ku apoiu di mpd, Francisco sen apoiu. Po PICV sta na txon. Francisco ka konxedu. Mo ki Francisco ganha mpd? Nhos responde-m. Si Francisco ganha mpd, pamodi ten algu spesial. Alen ki Janira tive un vizon di águia. Janira, el di, nu ten ki rispeta Janira. Ó, fla, so papia di Janira, djenti sta na ataki. Pamodi é mudjer, pamodi é intilijenti. Djenti, Janira é PAICV, ma Janira é mudjer kabuverdianu. Mudjer mo Janira mi N ka konxe na Kabu Verdi nau, nhos diskulpa-m. Nen nha mai, nen ningen. Mi N ka konxe ninhun mudjer. Gente, el Janira é un mudjer ki sta asima di kosienti di intelijensia di mudjeris kabuverdianu. Janira ta na parlamentu, ora ki Janira papia, bu ta xinti parlamentu ta tremi dentu des. Purki Janira é un mudjer ki ta papia ku koezon, el ta papia ku objetivu, ku konvikson i ku dadus i studadu. Ami N konxe Janira é mininu. Ami N konxe Janira ta djuga na ABC, minininha, magrinha, Janira altinha. Idukada. Idukason di Janira N ka konxe nen kes minis ki ta staba dentu di ABC, fidjus di di kes pô nu tinha fidju di Pedro Pires, nu tinha Janira, kes di fidju di Pedro Pires éra un kuzinha ajitadu, ten un ki é xatiadu. Kada ken ten se konportamentu, ma Janira tinha un puzison di mudjer. Janira nunka namoraba ku ningen. Ki diga omi go ki sta ben papia, nhos go di karáter di un mudjer. Gentis, ami éra di júnior, Janira éra di juvinil. Alvês mi N ta trenaba es pamodi nos di júnior, óras ki nu staba la, kada un di nos ta trenaba si staba la, ki trenador ka txiga. Janira é úniku minina na ABC, é úniku nau, tinha más un. Éra dôs minina, dôs ô três minina. Pô, mi tinha nha namorada la, namora, nos tudu éra namoradu ku namorada dentu di nos grupu, mas nos é tudu di un idadi, tudu nos juntu, ka ke sa pa kopu leti. Janira é úniku mudjer ki tinha dentru di ABC ki ninhun omi ka ta kunfia konkista-l. Bu ka ta konsigi konkista Janira, nen pa djobe-l komu un grandi pigada. Si uma kabelu, minininha, pô, na nos idadi, nsa papia na nos idadi, sexy, alta, altamenti. Ka ta djuga basket tudu dia. É mo ki minis staba, tudu, tudu minis da ABC, nos tudu é bunita, sô mininas bunita. A nos, nos é di ABC, ka nos é grupu, ka. Nos tudu nu tinha nos namoradu dentu di ABC. Ok, nu kontinua li sin. Janira era un minina rispetadu. Midjor aluna di siklu, melhor aluna di liseu i nota más altu. Janira era top. Mas nunka Janira, komu se pai era ministru di justisa i dona Ana era mini, profesora di purtuges, axu eu, di purtuges o, axu ki purtuges, axu ki purtuges, N ka sta mutu ta lenbra. Dona Ana era profesora, enton, o di jiografia, un koisa si mais o menus. Nton, Janira Ofer Amado nunka dividi, pamodi nos na kel tenpu na ABC, ka ten algen ki é más di ki kel otu. Dentru di ABC, dentru di nos ekipa, nos, es ta, algen di fora ta flaba ABC é di, é di kopu leti, má nos é ka éra kopu leti nau, pamodi ABC é ka sérvi, ne ka ninhun di kes ekipa. ABC éra un ekipa di formadu pa tudu tipu di algen. Agora, ten go kes família más abastesidu, ka sin? Nton, nos tudu éra djuntadu. Má Janira éra minina más rispetada, pamodi el ta rispetaba tudu algen. El ka ta papiaba, el ka ta sta na liviandadi, el ka ta bistiba xorti kadera na rua, el ka ta staba ku kes. Janira é un minina spesial. Ka nhos mexe-m ku nha Janira, dizimóla. Dja N sgota di ataka es família dodu na Janira. Ami N konpanha-l se infansia. Ami Janira, agora nu torna regresa pa nu torna enkuadra. Nton, Janira tive un vizon na Francisco. Francisco si sta la é pamodi Deus poi vizon na Janira poi Francisco. É ka PAICV no. Francisco nunka ser delegado, nunka ser vice-presidente, nunka presidente di JAC, nunka presidente di keli, di diretor di kel otu. Francisco nunka ser di kela no. Francisco é di base di PAICV. Nton Francisco Carvalho skodjedu pa Janira ganha Oscar sen partidu. Alén ki PAICV, el ba reprezenta PAICV, evidenti, ma el ka tinha ninhun karga i ti kes grandis militantis di PAICV, kabesons di PAICV, trosa pensa ki Francisco sta ba perde. Es fla, dexa-l bai. Ma Deus ta faze se ta skrebe sertu pa linhas tortu. Francisco ganha Oscar, ki Ulisses da ataki. Oscar da ataki, pamodi es ka sa speraba ki un Francisco, un rapazinhu la di Vila Nova, la di subida di Ponta, Francisco tinha se kel rapazinhu la di subida di Ponta d'Água, na Vila Nova. Nton Francisco Carvalho ganha Oscar. Agora nu oi, kel-li N sa ta fla Agostinho, txa N torna enkuadra pa nhos pode ntende. E Francisco Carvalho é ka partidu ki faze Francisco. Ibrahim Traoré. É ka partidu ki faze Ibrahim Traoré. Abraão Lincoln é ka partidu ki faze Abraão Lincoln. George Washington é ka partidu ki faze George Washington. Jefferson é ka partidu ki faze Jefferson. Ah? E Malcolm X é ka partidu ki faze Malcolm X, é ka partidu ki faze Martin Luther King. Nelson Mandela é ka partidu ki faze Nelson Mandela. Gentis, Thomas Sankara é ka partidu ki faze Thomas Sankara. Nton tudu kes grandi líder, Amilcar Cabral ki faze PAIGC. É ka partidu ki faze Amilcar Cabral. Francisco ben resgata un partidu más antigu di Kabu Verdi. Pamodi partidu sta tras di Francisco, riba kosta di Francisco, moda un muxila, Francisco ta karega PAICV. É ka PAICV ki sta karega Francisco, é Francisco ki sta karega PAICV. Agora, ten un kiston li. Anos go, ki é povu ki sta ta karega Francisco. E PAICV sta na kosta di Francisco. Si Francisco ten un koisa, bu ka pode separa PAICV di Francisco gosi, porque Francisco ben resgata PAICV. PAICV gosi li sta na mesa di tudu algen, na bar di tudu lugar, na restauranti di tudu lugar, na tilifoni di tudu algen. Ti algen, algen ki ka PAICV bira, bira, é ka kison di bira PAICV, bo é Francisco logo bu ten ki sta ku PAICV. Nton PAICV sa ta sirkula na kosta di Francisco. Porque maioria di algen ki sa suporta Francisco, sa suporta PAICV, é pamodi Francisco. Si Francisco ka sta na PAICV, sta na otu partidu, era otu partidu. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco é un líder. Pamodi ki Ulisses e governo sa, sa ta ataka Francisco, sa traka PAICV? Kel é un pergunta ki N ta faze. Nhos responde-m, pamodi ki governu ka sa ataka paicv? Na parlamentu nu ta obi tudu ki es diskuti. Na parlamentu es sa pabia di Francisco. Ses prublema é Francisco. Ses prublema é Francisco. É ka paicv. Agostinho, Agostinho, abo Francisco dja ka intoxika nhos, Francisco dja ka dja baradja nhos kabesa moku, porque mpd debe papia di partido, partido ta papia di partido, ka sin dja nhos fla si N ten razon ou N ka ten razon, nhos fla si N ten razon ou N ka ten razon, partido ta papia di partido, partido ka ta papia di presidenti di partido, un dia pelo menos nhos papia di presidenti di partido, agora. Nen presidenti di partidu ka sa papiadu. Agora sa papiadu go na presidenti di kamara di praia. Agora nhos imajina. Francisco é presidenti. Ami ki ni Gentis, kel é maior loucura e dizusperu di MPD. Em vez des fala di partidu, bom, partidu é un ekipa, ka sin? E ten konselhu jurídiku, e ten sekretáriu jeral, e ten kumisárius, e ten delegadus, e ten tudu kusa. E ten logotipu, e ten tudu, ideolojia, e ten tudu. Agora, Francisco Carvalho ka ten bisikleta, ka ten karta, ka ten mota, ka ten karu. Ta mora la subida Vila Nova. Un algen. Kel un omi li, kel un omi li, agora, mi N ka sa ntende. Nhos ta ataka, agora ki li na Merka, ta atakadu republikanu, ta atakadu dimokrata. Ainda ki sa ataka Trump, ma e djuntu ku republikanu. Francisco go nem PAICV es ka ta es ka ta fla PAICV partidu mas koruptu ki ten. PAICV é dizonestu. Es ka sa fla kila, es sa fla Francisco. Abo go MPD go é partidu ma ladron ki dja existe na stória di Cabo Verde. Algen ka ta, ami sa ta falau di MP, ami ora ki N ta falau N sa falau di partidu. Tudu algen ora ki ta falau di es disgobernason e ta papia di governu di mpd. Agora e pudi mensiona Ulisses, ma nu ta papia di governu di mpd. É mpd ki ka ta sirbi. Ulisses torna un imperador di mpd. Francisco, ningen ka ta lembra na PICV. Nhos ka atxa stranhu keli? Nhos, nhos fla si N sta sertu o N sta eradu. Agora nu kontinua go. Nu kontinua, nu kontinua, nu ta ben termina live. Muito importante. Nhos, agora nu. Xa-m poi kel-li li sin, xa-m oi si. Situação melhorou ou piorou? O sistema de transportes aéreos e marítimos é eficiente e regular? Paga-se hoje mais ou menos impostos? Existem igualdade de oportunidades em todas as ilhas? Como andam a justiça e a segurança? Ô nha mãe! No nosso país, nas nossas ilhas, nos nossos bairros. Temos medo ou não de sair à rua? Há inquietude ou não? Há intranquilidade ou não? Somos totalmente livres para sair à noite, qualquer que seja a hora, sem estar sujeitos a assaltos? Jesus. Temos garantias. Kel é kampanha ki fazeba na, na 2021. Depois de estudar. Na 2016. Esse é novo. Tem perspectiva de futuro. Perspectiva de futuro. Acesso a emprego, a rendimento. Olha, mãe. Estas são as questões que os cabo-verdianos deverão colocar. Está dentro de sistema. Gente, nhos obi, Ulisses fla, esta é a questão que os cabo-verdianos deveriam defender. Ulisses, é kel ki bu flaba na 2021, 2021, 2016, é kel ki nu sta nel na 2025, pa nen pa 2026. Gentis, u ki Ulisses papia é u ki e fazeba na 2026, anos nu sa ta ben na 2016, anos nu sa fazel na 2026, 2025, 2026. Si Ulisses Correia Silva, gosi di, xa-m faze nhos pergunta, kuze ki Ulisses fla? Gosi nu ten transporti, nu ten saúdi, família sa ta vive ku rendimentu dretu, trabadju ten, Kual é saláriu? Suguransa. Bu ta sai na rua na un kalker bairu 7 óra di noti, 8 óra di noti, bu ta xinti suguru. Bu tene água, nton menta go, bu tene água avontadi, bu tene lus, bu tene barku, bu tene avion. Bu tene kama na ospital pa resebe algen. Bu tene anbulansia i ivakuason. Bu tene agrikultura di industrializason, ki é di industria, ou di ekonomia non di di subsistensia. Bu tene peska. Bu tene oportunidadi di trabadju, kel é pa povu ka imigranti. I taxas nas alfândega diminui. Aumenta? Nhos responde-m. 210 kontu podu asima di kel ki izistiba, e diminui ô aumenta? Troka di papel diminui ô aumenta? Kama na ospital diminui ô aumenta? Vizita a duentis diminui ô aumenta? Medikamentu na ospital aumenta ô diminui? Abo nu ten ki papia tudu kili. I jovens na bairu ta mata konpanheru diminui ô aumenta? Droga na zonas diminui ou aumenta? Vandalismo, prostituison, gravidez precoz, duensa, morte, AstraZeneca diminui ou aumenta? Cemitério diminui ou aumenta? Ulisses, é kel-li ki nu sta difende Francisco. Kel ki bu papia na 2016 é kel ki nu sta papia na 2026. Agora nu enkontuina li na kel Parti di di meu, nen kontuina. Ki ga omi sa ta papia. Fala di. Dezonestu, kriminozu, ditador i mau karáter. Ditador, ditador. I Livramento. Flaba ki Carlos Veiga é ditador. Nhos ta lenbra? Kenha ki ta lenbra da un dedu pa altura. Carlos Veiga era un ditador, un omi ki ka sabe puzisiona, el ta toma disizon modi el kre, kuandu el kre e modi kenha ki el kre. Agora nu en fala go na ditador. Gentis, N sa da un pauza pa N bebe agu pa N da pa N fla nhos un kuza primeru antis N bebe agu pa nhos pode intende. Salvaguarda Francisco Carvalho é salvaguarda bu vida. Salvaguarda Francisco Carvalho é salvaguarda bu fidju ki nase na stranjeru pa ser kabuverdianu. É un responsabilidadi di bo ki é pai, é ka di bu fidju. Tudu imigranti, si bu ta ama bu fidju, bu ten ki salvaguarda Francisco. Bu ten ki apoia Cabo Verde para todos. Po Cabo Verde para todos é ta ben diáspora, pamo diáspora é Cabo Verde. É ka désima primeira ilha não, nos é parte integral da nação cabo-verdiana. Nu en papia na ditador. Governo di mpd antes ditador era Carlos Veiga. Fladu pa ministru di idukason, Livramento era ministru di idukason. I na Ulisses Correia Silva, Livramento pasa pa embaixador di Cabo Verde na Merka i dispôs e pasa gosi li pa ministru di negósiu stranjeru. Ami N sta inkuadradu. Ami N ta konpanha, N ta lê, N ta informa kuzê ki N sta papia. Ka ten un kuza di ki N papia ki sta fora di u ki sta kontise. É kel ki sta. Nton, ditador, maior ditador di mpd é ka Carlos Veiga. Maior ditador di mpd é Ulisses Correia Silva. Agora, gosi N entra go dentu di mpd. Ulisses Correia Silva panha Carlos Veiga ki é ditador e pol na rua, e dal un reforma di 130 kontu. Ulisses ko ka ten respetu propi. Nha gente, aquele que digo, nunca N odja na nha vida go. Ulisses é mau. Ulisses panha Carlos Veiga e pol 130 kontu. 130 kontu é un show ki N ta faze un semana, N ta faze 1300, 1400, 1500 dólar. Óra ki show sta fixi, N ta ba 2000, 3000. Ma no normal si, mil i tal, mil i tal dólar, ok? Ulisses poi Carlos Veiga un reforma di un show di meu na un semana, óra ki tempu sta mais ou menos, ki sta ok, N ta fala ok. Omi ki é fa más ditador di mpd, Carlos Veiga, e pol 130 kontu. Gente, Ulisses, Ulisses, abo é diskaradu. Ulisses panha Carlos Veiga e equipas di Carlos Veiga e, e Orlando Dias e panha tudo kes alguém que era potencial candidato pa presidência di, P, di MPD e eliminas moco. Ulisses implementa um império que ele é imperador di mpd. Agora, si Ulisses é imperador di mpd, é ka sa ben ser imperador di tudu Kabu Verdi. Ulisses, bu pode panha mpd, bu limpa ratxa wau kel, bu bota-l na lumi, bo na mar o na undi bu kre. Kel-la é nhos prubléma di nhos partidu. Agora, Kabu Verdi, bu, kel-la bu ten ki ben pasa pa sima di Konstituison, pa sima di un Stadu di direitu, soberanu, autónimu y indipendenti, dimokrátiku. Kel-la bu ka pode faze y dispôs. Kel-la é un nason di más di 12 milhon di algen spadjadu na tudu kantu di mundu. É ka mpd. Ok? Nton, nu repara. Ulisses Correia Silva di ditador, es fla ki Francisco é ditador. E ent, Francisco é presidenti di Câmara, di Praia, di kapital. Modi ki bu ta atxa ki Francisco é ditador na un Câmara pikinoti? Ulisses go na un partidu ki el é governu di Cabo Verde pa 10 anu. Na undi ki e pirdi 15 kanbra. Ulisses pirdi 15 kanbra atual li. Dizembru, 1 di dizembru di 2025, e pirdi 15 kanbra. Na ora ku pirdi 15 kanbra, bu fika, e fika ku 7 kanbra. Doblu PAICV ganha maioria kualifikada. Na autarkia, paicv ganha maioria kualifikada. E ganha ku 78 pur sentu, kuazi 80 pur sentu di votu. Purki e ganha dos bes, inda ta resta un kanbra, pamodi 7 ves 2 ta da 14. Paicv toma 15, mpd fika ku 7. Agora, nos tudu nu sa speraba ki paicv y mpd, ki é partidu y Movimentu para Dimokrasia komu nomi logo o nomi di partidu, ideolojia di partidu é dimokrasia. Movimentu para Dimokrasia. Ulisses Correia Silva dispôs di perde 15 kanbra e ka abri partidu pa un ileison. Agostinho, Agostinho, ken ki é ditador? Dja nhos risponde mi sin. Gente, nhos responden, nhos responden. Tony Fernandes, ko foka na mi mo, ami N ka ningen mo. Abo, ami é ka prizidenti, ami é ka ministru, ami N ta vive riba di nha kusta, ami N ta sta na Merka mo, dexa di bureza mo. Bu sta pirdi tenpu, bu sta disfokadu. Nhos obi, dja nhos risponde-m, nhos tudu ki sta li na live, nhos tudu ki sta li na live, kenha ki é ditador? Un guvernu, un partidu ta sai dirotadu pa maioria kualifikada, e ka ta ten un ileison internu? Un timi ta ba sugunda divizon, e ta kontinua ku mesmu jugador, ku mesmu trenador? Adeptu ka ta toma ninhun disizon ku mesmu prizidenti. Nhos imajina Benfika ba sugunda divizon, kuzê ki ta kontise dentru di Benfika? Ô Barcelona ô Real Madrid? Sta un adeptu ta rebenta stádiu, ka sin? Nhos imajina Real Madrid ba sugunda divizon ma ka di kastigu nau, pa ba sugunda divizon dentru di kanpu ta pirdi jogu. Antis di txiga kel limiti di ba sugunda divizon, ta trokadu trenador, ta trokadu ti prizidenti si for prisizu, ta ten revoluson pamodi es ka kre pa ses timi, pa Real Madrid ba sugunda divizon. Si, nhos imajina, nhos imajina, ah, nhos pensa ku kabesa, mi N kre poi nhos lanpi. Gentis, Real Madrid pa ba sugunda divizon, Moi li, Madrid ta bira, ta tokadu lumi na rua, ta distruídu banku, é un, é un si ka trokadu trenador antis di tenpu, ku prizidenti, ku tudu kes jugador, si ka tomadu midida, ta matadu algen, pamodi adeptus ka ta tulera-l, e ka ta aguenta, pamodi ta adeptus ta duense. PMPD MPD sta na terceira divizon pamodi é maioria kualifikadu. Maioria kualifikadu é si, bu ten 25 pur sentu, más 25 pur sentu, más 25 pur sentu. Ker dizer, bu e ganhau, Francisco ganha, ô MPICV ganha MPD pa 3 bes. Agostinho, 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 ó nhu sa da pa estúpido ó nhu é ignorante. É dos kaminhu ki ten na Sinasia. MPD, abo bu partidu, MPD perde 15 kambra, bu ta multiplika 3, 2 ves 15, 2 ves 7 ta da 14, inda ta resta un kanbra. Nton, signifika ki é maioria kualifikadu. É ka ganha 10 pa kel otu ganha kel otu, nau. Pa ganha 9, nau. É ka si, nau. É perde 15 kanbra. Agora, ora ki un partidu perde 15 kanbra, na undi ki sta trabadju pa legislativa di kel partidu? Purki é ka guvernu. Guvernu é lideradu pa partidu. Si partidu perde 15 kanbra, signifika ki guvernu ten frakisi na se trabadju ki e ten pa legislativa. Abo, dirota di Ulisses sta na autarkia. Nhos intende? Dirota di Ulisses Correia Silva sta na autarkia. E ka sta la na legislativa. É na autarkia. Pamodi na autarkia, imigranti ka pode vota. Monti di algen di Santiagu, di, di, di Brava, di Santu Anton, di Mai, di Bovista, di Sal, ke, ke ka pode vota na Francisco. Es es ta vota na PAICV. Nu, nu, gentis, Ulisses, xa N splika un koiza li pa nhos intende, tudu algen di MPD, subi volumi di bu telefoni, pamodi live ki N sa faze é live muitu profundu. Nen tilivizon, ninhun jornalista ka ta faze-l. Pa jornalista é pa faze intruga, é pa faze pergunta. Ami N ta sta mi so xintadu, ora li ta papia. I tudu algen ta sta li, tudu konektadu sen perde un fiu. Pamodi nu sa ta alimenta nos spiritu, nu sa liberta. Pur isu ki la voz di povu ta poi lanpida. Ti nho ki sa ta oi live, nho sa ta poi lanpida manenti tanbe. Odja li. Abo PICV ganha 15 kanbra. Francisco ka ganha la Bovista, ka ganha la Mai, ka ganha la otu kau. Francisco ganha na praia. Asin? Mas gosi li ki ganha é PAICV, pamodi kada kandidatu di PAICV ki staba ganha MPD. La é partidáriu. Kanbra Munisipal é partidáriu. Bu sa ta ntende? É partidáriu. Agora, komu é puder disentralizadu e autárkiku, kada trabadju di partidu dentru di kada autarkia ta dizenpenha se vantajen di ses sirvisu ki es dizenpenha na kanpanha, na mensajen, na prujetu, na planu i na tudu. Ago, i Ulis perde kanbra ki éra di. Mpd e pirdi. Pa N fla-u ki kanbra ki bu pirdi? N ta fla-u gosi li, bu pirdi kanbra di mai, bu pirdi kanbra di Brava, bu pirdi kanbra di Órgãos, bu pirdi kanbra na, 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 na São Nicolau, ou na Santo Antão. Ba toi, bu pirdi, e pirdi kanbra. Ulisses pirdi kanbras ki, ki, ki staba na mon di guvernu. Abo kel-li é un koiza gravi. Abo kel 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 2021 li, kel 2000 2000 2025, 1 di dizembru, 2024, 1 di dizembru, MPD sufri derota di 2026. Porque partidu di MPD pirdi Kambra. Abo é partidu ki pirdi Kambra, é ka kandidatu ki pirdi nau. Ki pirdi é partidu. Porque luta na autarkia é partidário. Mas kuzê ki ta kontise gosi li? Francisco Carvalho ganhaba na Kambra, é úniku presidenti ki ganha ku maioria absoluta ou kualifikada. Xa-m fla si. Na undi ki Francisco Carvalho tene maioria di diputadus, di diputadu vereadores dentu di parlamentu. I Francisco Carvalho ganha pa 11 mil votu. I Francisco Carvalho é úniku ki reduzi abstenson. Votu ki Francisco ganha na, na, acima di, di MPD, é mais di ki voto ki votadu na Fogo, ki foi 8 mil, é mais di ki voto na Maio, é mais di ki voto na Boa Vista, é mais di ki voto na tudo kes lugares lá ki votadu. Só di Vitória, kel-li diferença. Nton, Francisco Carvalho, gosi li, el sa ta konkorre pa legislativa. Ma abo legislativa dja staba konkorredu na autarkia, ki é entri partidus. Nton, Francisco Carvalho e ta ben pode reúni tudu kes algen ki vota na PAICV, ki ganha Kambra, kes 15 Kambra, so pa N pô lanpida. Vitória strondozu. Kel tudu, xa-m da-u númeru, na Santu Anton, na Kambra na Santu Anton, na Kambra na Saniklon, na Kambra na Fogu, na Fogu tudu 3, tudu 3, na Kambra na Mai, na Kambra na, na Santa Catarina, Kambra di, di Cidade Velha, Kambra di Órgãos, Kambra di São Domingos, Kambra di, di Praia, Kambra di, di Santa Cruz. Gentis, abo tudu kel kambra ki PAICV ganha, ki ka ta votaba na praia, agora gosi es ta ben tudu pa Francisco, pamodi ki presidenti di PAICV. Bu sa ta, Ulisses, xa-m pô ben na bo, pa bu odja ki bu ka ten kau bai. Abo perde 15 kanbra. Abo kel 15 kanbra sa rifliti gosi li. Tudu es é un PICV. PIC, ka ten PICV di Mai, PICV di Fogo, PICV di Brava, PICV di Santu Anton. N sa falau na partidu. N ka sa falau na kel algen ki ka di partidu nau. Pamodi algen ki ka di partidu ka sta ku MPD. Ma N sa falau so kel di partidu. Nton tudu PAICV dja djunta na un so. Ki é Francisco Carvalho, ki el ki é presidenti. Agora nu ben odja go vantajen go. Tudu kes algen ki ten raiva di partidu, ki ka gosta di partidu, tudu é Francisco. Dentu di Cabo Verde, ka nu ta ben diaspora. Dentu di Cabo Verde. Abo dentu di Cabo Verde, ka ten ningen, ningen ki é ka di PAICV ku MPD ki sa da Ulisses voto. E ka ta konsigi propi. Pamodi e ka odja trabadju na Ulisses. E ka odja nada di Ulisses. Ele e ka odja ningen ka odja nen hospital, nen barku, nen avion. Ti Santa Luzia nu ta ganha si si na Santa Luzia ki ki pexi ta vota, karanguexu ta vota, pásaru ta vota, largatixa ta vota, tudu kel ki sta na, na, na Santa Luzia ta vota na Francisco Carvalho. Pô, nhu nunka nhu ba Santa Luzia. Es sta bandonadu. Ulisses, nhu ka ten kau di bai. Agora nu ben odja li. Tudu algen dentu di, di Cabo Verde, dispos li ku bu faze kes tudu leviandadi di ben ataka Kambra di Praia, abo bu ataka povu di Cabo Verde, bu ataka instituison di Cabo Verde, bu kria un. Un bonba kontra bu kabesa. Purki abo dja algen dja odja ku sta diskontroladu. MPD, para alén di Agostinho, MPD go dja diskontrola. MPD go gosi go kre gera. N ten otu lives más pa frenti. Nu ka kre gera. No war anymore. No, we, no anymore no. We never have a war in Cape Verde. Nu ka ten, nu ka ten gera na Cabo Verde. MPD nhos ta mata konpanheru nhos ku nhos pamodi ningen ka sa ta ben briga ku nhos nau. É na urna. Nhu sa ta obi sinhor Ulisses? É na urna. É, é dimokrátiku. É ka nho ki ta manda nau. Nton Francisco Carvalho dja toma Cabo Verde. Ku kel stupidez ki nhos faze di ba rebenta porta di Kâmara Munisipal. Agora, ki dia ku un Prokurador Jeral da Repúblika, un Prokurador da Repúblika, ta ba rebenta porta ku koleti? Para li. N tene li sin, san. N tene li sin, xan djobe si N tene li. Nhos odja. Sta N tene li sin. Nhos para li pa nu odja. E ka kiri. É ka keli. Nhos obi. Para uma visita enquanto presidente do PAICV, na noite de ontem, após encontro com militantes e simpatizantes do partido, reagiu às buscas realizadas nas instalações da Câmara Municipal da Praia e explicou o que levou a suspender os serviços Nhos obi, municipais. nhos obi, gentis. La na prasa, frenti di Kamara, staba un fusionaria di Kamara. Ben un ajenti a paizana aborda-l, fla si, Sinhora, anha é kulaboradora di Kamara di Praia? Nha ta trabadja ku Fransisku? Kel-li kontise na prasa, la na platô. Kel-li kontise más un bês na fazénda. Nu faze u ki nu faze pamodi nu reseia pa siguransa di propi trabadjadoris di Kamara di Praia ki xinti amiasadu pamodi kes dos algen li tilifona-m aflitu ta pon es prublema i dipos kuandu pulisia, Prokuradoria Jeral di Repúblika invadi Kamara djuntu ku pulisia e provoka pâniku. Prokurador Jeral di Repúblika ku koleti antibala, koleti antibala, un konjuntu di pulisia. Nu resebe tilfonemas di várius partis di Kamara di Praia, di várius sirvisus en pâniku. Gentis, nhos imajina Prokurador Jeral da Repúblika ta ba rabenta porta ku koleti. Koleti prova bala. Gente, akili, akili, kili filmi di trafikantis di droga. Assim, hora ki polícia na Brasil ta ba entra favelas, tudo ta bai di koleti di bala. Sai rabenta porta ku koleti. Koleti prova di bala. É normal? Nton, kuzê ki N krê fla nhos é ki Ulisses Correia Silva, governu di mpd, dja perde ileison. Purki el perde kel 15 kanbra, Ulisses ka dexa ten ileison. Tudu nos nu sa kontaba, sin ki el perde kel 15 kanbra, tudu algen ku konsiensia Rasiosinu lójiku ta fla si, no, sa ta trokadu trenador, ô sa ta fazedu votason di novu prizidenti, ô sa kunpradu otu djugador pa timi ka ba segunda divizon. Ka sin? Ulisses Correia Silva, na mpd nu sa ta kontá ku un ileison interna pa nu odja kenha ki ta salvaguarda kel derota ki mpd tive na autarkia di 15 Kamara, ki é Paulo Veiga, Orlando, Orlando Dias i tudu kes algen, Sélsiu, kenha ki ta konkoreba pa konkore ku Ulisses pa odja si ta muda siklu di un guvernu falhadu, di un partidu falhadu, di un partidu ki lost, loser, un partidu pirdidor. Ka sin, un timi ki sa ta pirdi jogu. Abo, la ki nu sa speraba. Kuzê ki Ulisses faze? Agostinho, prende kel-li. Maior ditador é Ulisses Correia Silva. É kóre ku tudu kandidatu supostu, putensial, di tomaba, di ganhaba el na ileison di mpd, nton é ka dexa ten ileison. Agora kel-li ki sa ben tirmina vídiu kel. Gentis, nhos pripara pamodi kel-li bai duru. Ulisses. Ô governu di mpd sa ta pripara un asaltu a konstituison di Kabu Verdi. Dja el da primeru sinal ku ataki a Kanbra Munisipal ki é un instituison di Stadu. Na undi sta José Maria Neves? José Maria Neves é xefi di Stadu. Xefi di Stadu e xefi das Forsas Armadas. Nton José Maria Neves devia intervenba pa kon ki rezolve es prublema, pa rezolve prublema di es asaltu a instituison di Stadu di Kabu Verdi. Purke ka kaza Francisco, se era na kaza di Francisco, o na kaza di un veriador, o na kaza di un trafikanti, muitu bon. Agora, na un instituison di Stadu di Kabu Verdi, é José Maria Neves ki asalta un prizidenti ki ten ki papia. Si José Maria Neves ka papia, nu ta ben faze un live kontra, nu ta ben faze un live ki é pa nu mostra ki prizidenti ki nu tene. Si kel-li ta bai pa Sinhor José Maria Neves, subi volumi di bu tilifoni. Ken ki sa ta odja ke N se pamodi José Maria es ta tene tudu ses kapanga ke pa manda-s mensajen. Pa tudu algen manda José Maria Neves, kel-li mensajen pa Sinhor Primeru Presidenti da Repúblika. Nos nu ten direitu purki nho é Presidenti di Kabu Verdi, ok? Nhos diskulpa-m, gentis, pamodi N gosta di tene nha kolar tudu konpodu dretu, ka sin? Nton, kuzê ki sa ta ben kontise? Nhos obi kuzê ki sa ben kontise. Si José Maria Neves ka sa ta ben papia, nu ta ben faze un live agora go, na Konstituison. Nu ta txoma algen ki ta ntende di Konstituison pa ben pa un live, pa ben mostra ki prizidenti ki nu ten. Purki José Maria Neves dja sta na ora di nhu pronúnsia sobri kel-li. Purki e ka sa, ami si algen asalta nha kaza, Mi N ten ki toma midida. Abo nho ki nho ki é xefi di Stadu. Kanbra Munisipal é di Stadu di Kabu Verdi. Francisco é prizidenti di Kanbra. Mas el é ka el é ka donu di instituison. Abo go nau, abo é prizidenti responsável di tudu instituison, fiskalizason di Konstituison kabuverdianu, di tudu instituison, di tudu kanbra, di tudu dipartamentu, di tudu instituison. Nton, guvernu di mpd asalta. Agora nu ben para di sini pa nu analiza. Kuze ki, kual é stratéjika di guvernu di mpd? Sima kontise na dentu di mpd, Ulisses konsigi ilimina tudu ses opozitoris. N ta ben faze un reel pa nhos tudu konpartilha kel reel. N ta pidi nhos primeru pa N sen faze un reel dispos di live pa nhos tudu konpartilha. N ta faze-l pa un kuzinha más tardi, pa N sta kansadu. Pa nhos tudu konpartilha reel. Ulisses Correia Silva, kel stratéjika ki e uza dentru di mpd, e kre ben uza-l pela primeira vez na legislativa 2026. Inkrimina Francisco Carvalho. So ki na mpd nu ka sabe kuze ki e faze dentru di mpd ki ninhun kes kandidatu ka konkore. Pamodi si kandidatu kria konkoreba, es ta forsaba purki es statutu ta permiti kela. Ma nu ka ta sabe pamodi kela é asuntu internu. Ma pa legislativu é ka internu, é di tudu kabuverdianu. Pô, ten ki ba di urna. Ulisses Correia Silva sa ta pripara pa ilimina Francisco Carvalho, sima Sissoko na Guiné-Bissau. Nton, Ulisses Correia Silva kre, ou governu di mpd kre, sima kontise dentu di mpd, ki ningen ka kore ku Ulisses, kuze ki es sa ta faze? Es sa iliminandu Francisco, é mpd ki sa ta ba ganha ileison. Purki es ta ilimina es ta ilimina Francisco, automatikamenti es ilimina partidu di paicv. Paicv, sima kontise PAIGC na Guiné-Bissau. Na Guiné-Bissau, es ilimina i Simões Pereira i automatikamenti, komu el é prizidenti di paicv, di PAIGC, nton PAIGC ka konkore. Porque foi suspenso. Si presidente ser suspenso de concorre a eleição legislativa, partido que ele é presidente ta ser excluído. PAICV tem que toma muito cuidado Ku kuzê ki N sa ta papia ku nhos li si? Poi nhos ta pensa na Francisco. É ka Francisco. É ka Francisco. Nhos sabe pamodi ki é ka Francisco? Pamodi é PAICV. Ken ki é prizidenti di PAICV? Si prizidenti ka pode konkore, nton ningen ka pode konkore. Gosta mas un otu prubléma li si. Si Francisco ser inkriminadu ki ka pode konkore, el ta suspendedu komu prizidenti di Kanbra di Praia. Pamodi si e ka pode konkore pa legislativa, tanben e ka pode ser prizidenti di kapital. I PAICV sta na un situason ki nhos tene tudu na mon, purki Francisco Carvalho ki é pedra na karkanhar di Aquiles, ki é flexa na karkanhar di Aquiles. Purki atakandu Francisco Carvalho, iliminandu Francisco Carvalho, PAICV ki es ilimina. Nton, li sin li é un koza muitu inpurtanti. N sta na live, N sta na live, ka meste papia. N sta na live, N sta na live, N sta na live. Nhos obi. Nton, kuzê ki ta kontise muitu inpurtanti. U ki sa ta kontise na Ulisses Correia Silva, governo di mpd, Procurador Geral da República, es tudu é nomiadu pa Ulisses Correia Silva. É Ulisses ki ta nomia procurador. É el ki é responsável. É governo ki ta skodje. Nton, es tene ses ekipa tudu muntadu pa ilimina Francisco di konkore pa primeru ministru. Purki prublema é ka PAICV, prublema é Francisco Carvalho. Purke? Purki Francisco Carvalho na sondajen dja ganha Ulisses 2 bes. Kualifikadu. Nton, gosi li, MPD ka sa preokupa ku PAICV. Iliminandu Francisco, elimina PAICV. Nton, é sima N sa ta fla-u. Si bu ten un, un, un pastor, el ten 1000 ovelha. Abo bu kre toma-l se ovelha. Modi ku ta faze? Nhos responde-m. Si ten un pastor, el ten 1000 ovelha. Abo bu kre toma-l se ovelha. Kuzê ki ta faze? Bu ta elimina-l. Ovelha ta fika sen pastor. I ovelha sen pastor, el ka ta rekonhese otu pastor. El ta rekonhese otu ovelha. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Ulisses Correia Silva sa ta tenta da golpi, governu di MPD sa tenta da golpi na Konstituison kabuverdiana. Iliminandu Francisco Carvalho, Ulisses ta pode maneja Kabu Verdi sima el faze-l dentru di mpd. Di mpd é miniatura, maksimiza, bu ta pode odja-l na, na maksimizason, bu ta pode intende-l ki el sa ta ben inplimenta-l na lejislativa. I anos go, komu povu di Kabu Verdi, nu ten ki sta sienti, nu ten ki sta tudu li, i tudu intelektual, tudu jornal, tudu rádiu, tudu juiz, tudu advogadu, tudu algen. Kuzê ki N sa ta ben odja, nu ka pode ben entra na un anarkia di géra. Porque MPD sa ta prepara pa guerra. Governo di MPD sa ta prepara di un manera ou di outro manera. Custo ki custar. E Francisco Carvalho fla, custo ki custar dja djunta ku Procurador da República. Procurador da República di Cabo Verde, Nilton, ki Francisco fla na live, nta poi gosi li. N tene el tudu gravadu li sin. Francisco fla ki kustu ki kustar dja djunta djuntu ku Prokurador da Repúblika. Si e djunta djuntu ku Prokurador da Repúblika kel-li é antikonstitusional. Kel-li é kontra Konstituison. Modi ki abo bu ta toma Kabu Verdi kustu ki kustar, Praia kustu ki kustar, agora Kabu Verdi kustu ki kustar djuntu ku Prokurador Jeral da Repúblika ta invadi Kamara a forsa? Nhos responde. Nton nu tene es kiston li. Tudu kabuverdianu nu fika atentu. Nu fika atentu purke? Purke objetivu di guvernu é ilimina Francisco. Agora, ten dos manera di ilimina Francisco. Ten manera kriminal, ki é na justisa, ten kel otu di mata Francisco. I kuze ki N ta fla? Nos tudu ki sta li, Si Francisco ser, si Francisco morre, pamodi sistema ki matal. Si Francisco parse morto ou atacado ou coisa, é sistema. Ka ten ninguém ki sa ba ataka Francisco. Ka ten ninguém ki ten interesse na ataka Francisco. Ka ten ningen ki sa pensa na mata Francisco. Ningen. Francisco ka ten problema ku ningen. Francisco ka ta bebe, ka ta droga, ka ta trafika, Francisco ka ta sta na nada. Na ninhun trafiku di nada. Nton, é propriamenti sistema ki pode tenta mata Francisco, sima Renato Cardoso, sima Beto, sima kes otus ki matadu, ka sin? Amilcar Cabral. Nton, kuzê ki sa ta ben kontise li sini? Nu tene dos kuza li sini. Governu di MPD. Si kontese un kuza ku Francisco, é própi sistema di Kabu Verdi. Kel-li é un koiza pa fika di ben klaru. I kel-li, si kontise, nhos ta poi país, purki es es ka sa inporta pur kauza sa kazu pa ba tribunal. Si Francisco ganha, sa leba kel guvernu di MPD li ten ki ba tribunal. Pamodi é falkatrua mas falkatrua ki nos nu ka sabe. Ki kes guvernu li trata duranti tudu kel 10 anu di mandatu. Nton, es ka inporta. Sima es ta fla, óra ku poi porkaria na ventuinha ta spadja tudu kau. Nton es ka sa inporta. Tentativa é ilimina Francisco, ou di un manera ou di outru manera. Ou ku vida na kadia komu krimi ou na simitériu komu mortu. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos txan li kuzê ki algen sa ta manda-m li. Djentis ka ta xa-m kontinua la, ma sa manda-m txeu mensajen, djentis. Nhos para li, N odja. Xa-m odja kuzê ki e manda-m. Xa-m odja kuzê ki es manda-m gosi li, djentis. Pô, es ta manda-m txeu mensajen. Ma é ka kel-li. É ka kel-li. Inda ka entra. Gentis, es ta manda-m txeu mensajen durante live i para N tra kel-li pamodi es ta blokia-m mensajen pa N ka resebe mensajen. Ma mi N ka sabe tudu ses artimanha, kuzê ki es ta sta nel. Sistema sta priokupadu ku situason di Kabu Verdi, ok? Nhos para li, N torna djobe-l más un bês. E manda mensaji. Só ki mensaji ki e manda? Txau aí, gente. Pamodi N ta tene txeu koizinha. Não, ka kel-li. Pamodi e ka ta konsigi entra. E ka ta konsigi entra. Ma, gente, pa N ka sai di live. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos li? Kabu Verdi sta na risku di un golpi di stadu. Kabu Verdi tanbe sta na un risku di nu pirdi nos kandidatu di povu ki é Francisco Carvalho, tantu pa tribunal komu tanben pode ser pa asasinatu. Nu ka sabe. Anos nu sa ta pensa proativu, nu sa ta ami N oia futuru na prizenti. Nton sta li, ami N ka sa ta fla ken ki sa mata-l. Mi N ka fla kel-li. N ka fla ken ki sta manda mata-l. Mi N ka fla kel-li. Pa nhos intende ben. U ki nu sa ta odja, Francisco ten ki ser eliminadu pa guvernu di MPD, pa sistema. Purki ou na tribunal ki es kre pô-l un krimi a forsa pa el ka konkore komu primeru-ministru, ou na fin el ta ser matadu. Ma komu matadu é planu Z, ki kel-li ta kontise na tudu pulítiku di mundu. Trump dadu tiru. Ten txeu algen ta fla, é skema, ma e dadu tiru. Tiru dja l na oredja. Dja baba dja. Si na Merka, Trump dadu tiru na Merka, imajina go na Kabu Verdi. Sistema di, di anikila putensial Trump é putensial presidenti da Merka. I sai na tilivizon tudu algen odja. Trump era putensial di e ganha ileison. Ka ten ningen ki ta flaba Trump ka sa ganhaba. Agora, bu ten ki bai ti fin pa bu pudi tra konkluzon. Na poukus tempus, es kume-l un tiru ki Trump skiva tiru. Trump é uniku presidenti na mundu ki ta skiva tiru. Trump bali propi. Kel-li go ki é dodu propi. Mas, Francisco Carvalho, na Cabo Verde, Trump ku tudu guarda-costa, ku tudu suguransa, ku tudu kuza, es konsigi da-l tiru. Nhos imajina go, Francisco na Cabo Verde, la Vila Nova, sen karta, sen mota, sen bisikleta, sen karu, sen nada, sen guarda-costa, sen nada. Nhos imajina. Nhos imajina kuzê ki Francisco sa ta faze. Francisco pode ser envenenadu. Francisco pode ser envenenadu. Francisco pode ser matadu. Francisco pode ser é di monti manera. Mexedu na kar, tradu travon. É un monti manera, ten un monti manera di ten krimi. Nton, Francisco Carvalho, nes momentu li, ka pode sta na ninhun lugar atoa. E ka pode sa ta anda pe na txon, e ka pode sa toma taxi, e ka pode sa toma buleia. I Francisco Carvalho ten ki ten suguransa. Purki si Francisco ka sa ta, Francisco ten konvikson di ki tribunal ka ten nada faze ku Francisco. Pamodi tribunal ka sa poi Francisco krimi. Tribunal é pa julga krimi. Tribunal ka sa kria krimi kontra Francisco. Po Francisco ka ten krimi. Ka sin, ka ten kel krimi ki sa ta leba la. Nton kuzê ki ta kontise? I Francisco ten ki gosi li luta pa se privasidadi, pa se proteson pesoal. N ta torna ripiti, Odete Carvalho, mudjer di Francisco. É inperativu urjenti Francisco ten un guarda y ten suguransas. Suguransa pa bo, suguransa pa nhos fidju, si sta dentu di Kabu Verdi, suguransa di se mai ku se pai, suguransa di undi ki Francisco ta mora pamodi el ta mora na kaza di se mai ku se pai. Nhos ta imajina es mata, es faze un algu ki kontise gravi na kaza di Francisco Carvalho? Nhos sa ta imajina efeitu? Nton, djantis, é ka óra ki kontise ki ta podu suguransa ki ta txal dja bai. I N kre fla guvernu di di mpd, partidu di mpd, si kontise un kuza ku Francisco, nhos ta ba ku tasa internasionalmenti, purki kela nhos sa ta ben poi un situason. ki ta fika más agravadu di kel ki sta. Pamodi nhos, kel guvernu la interu ten ki axinta pa presta konta. Konta pa konta. Se é ka ku Francisco, é ku Janir Ofer Amado. Ka ten kau di bai. Gentis, nhos obi li. Ami N sa ta pensa na planu A, planu B, planu C, planu D, planu E, planu F, planu G. Ami N sa ta pensa kuzê ki sa ben kontese, purki guvernu di mpd dja sai di kaminhu. É un guvernu ki dja parti pa ideolojia di Sisoko i Ulisses ka ta fuji di país. I Ulisses ka pode ripiti kuzê ki Sisoko faze, si kontese. Porque Cabo Verde ta entra na um problema ki vereador pode ba ser assassinato. Nhos obi kuzê ki N sa ta papia ku nhos, muito importante. Vereador ta entra em causa, presidentes di câmara ta entra em causa, advogados ta entra em causa, juiz ta entra em causa, Família di Prizidenti José Maria Neves, ses irmã, ses irmon, ses subrinhu, ses fidju ta entra en kauza. Família di É un prubléma ki ta ben ten ki é un dizórden konplétu. Purkê? Purki óra ki bu atrai mal, óra ki bu inplimenta stadu di asasinatu di ómi más inpurtanti di país, un líder di país, el ta distabiliza total. total strutura di un país ki é spiritu di kel povu. Imigrantis, embaixadas, konsuladus, é tudu pamodi é un lutu internasional, é un prublema ki ta ba entra ki ta dja ki papia, purki Kabu Verdi ka merese kela. Ami N sa ta, ami N sa ta odja futuru. N sabe ki nhos, nhos ka ta ntende, N ta ntende, N ta ntende kada un di nhos li na live. Pamodi kel é ka morti di Amílcar Cabral. Ulisses Correia Silva, governo di mpd, tudu kel ekipa, kel é ka morti di Amílcar Cabral. Ulisses, bo é responsável di governo di mpd. Bu debe ten muitu kuidadu ku bu, ku bu governo e ku bu partidu di mpd. Purki tudu ta indika, ta indísia ki si kontise un kalker koiza ku Francisco, é riba di mpd ki sa ta ba ten prubléma. Pode ten vingansa, pode ten un monti di kuzas ki N ka kre ben entra na el. Ami N sa ta pidi pa ka kontise kel-la. Nos nu kre odja Ulisses Correia Silva y Francisco Carvalho na 2026 na ileison. Pamodi ki nau? Pamodi ki nu ka pode ten Francisco Carvalho y Ulisses Correia Silva na ileison? Pamodi? Nhos responde-m. Pamodi ki Ulisses Correia Silva ka kre Francisco na ileison? Pamodi? Pamodi ki mpd se maior sonhu é rinka Francisco di ileison? Gosi li Francisco ta larga ta fla N ka kre mas, tudu kuza ta rizolve. Si Francisco disidi ma el ka sa ta, el ka sa ta konkore mas. Tudu ta rezolve. Francisco, bu vida é un só. Si bu da pa dodu, bu ta djuntadu pé na kaxon. Obi kuzê ki N sa ta fla-u. N sa papia-u kel-li duru pa bu pode kumesa ben na bo. Abo gósi, abo i ka un karkuera algen. Sta paízis pur ditrás. Kazu di Ulisses Correia Silva ku Sissoko, es é kabésa djuntadu. Bu atxa ku Sissoko kre pa bu ganha? Abo bu sabe kuzê ki é puder di Sissoko? Bu sabe influénsia ki el ten? Bo bu sabe ki el sta la Purtugal? Pamodi ki Sissoko ka sta na kadia? Nton, Francisco Carvalho, bo sa ta brinka ku koisa sériu. Bu sa ta brinka ku interesis di Stadu a volta di Kabu Verdi. É ka so bu a resolve problema di Kabu Verdi, ten, ten Stadus ki sta a volta di Kabu Verdi ki sa ta spera pa tra ses benefisiu. I abo, bu sta internasionalmenti nes momentu li komu supostu primeiro-ministru di Kabu Verdi. Tudu governantis di Merka, di Europa, di Fransa, di tudu país sa ta, sa ta, dja, dja toma atenson na bo, sa spera so pa bu ganha. So bu ganha, es ta kumesa pon kel governu li tradu di voo e tops. E ben dadu el so na fin. E tradu di Millennium Challenge Corporation ou Challenge Account. Pamodi? Pamodi é un governu di bandidu di kuruptu. Trump ka kre nada ku Kabu Verdi. Fransa ka kre nada ku Kabu Verdi. Kes país, Noruega, Inglaterra, Suíça, Suécia, Áustria, tudu kes país, ninhun ka kre nada kes governu. Iceland, Iceland ki é di Irlanda ka kre nada ku Kabu Verdi. Ninhun país ka kre nada ku es governu li, pamodi es governu li foi un dizastri di Kabu Verdi. Tudu país, União Soviética, Rússia, tudu país do mundu sabe ki es governu li da país kredibilidadi internasional zero. Rebenta ku país. Tudu sa spera-u. Nton, bu ten tudu apoiu du mundu. Mas, primeru, bu ten ki skuadrilha bu spasu. Bu ten ki proteje bu kabesa. Mo, ku, Francisco, xa-m fla un kuza. Bu ta xinti puder é kuandu bu ten guarda-kosta, bu ten suguransa. Kuandu bu ten suguransa, bu ta muda di nível spiritual. Bu temozia ki bu ka meste, ba pa skanbal ku temozia. Purki bu ka ten noson, nunka bu tivi un suguransa. Suguransa é un statutu di algen ki sta la di riba. Abo bu kre fika go sen bisikleta, sen mota, sen karu, sen, sen nada, la subida di, di, di kau. E quer dizer, abo é sima un gateru, sima un algen ki sta na rua, un gateru, un pulidor, abo é sin ku é ka si nau. Ora ku ten un suguransa, bu ta frekuenta tudu lugar ku kre bai protejidu. Bu kre ba Safendi ba vizita, bu ta bai ku bu suguransa. Bu kre ba Vila Nova, bu ta bai ku suguransa. Bu kre ba Ponta Txitxaru, bu ta bai ku bu suguransa. Bu ta pode entra kaza di tudu família i tudu lugar i bu sirvisu ta fika más organizadu, purki bu suguransa ki ta kontrola bu spasu, bus árias, bu movimentason. Es ka ta fla, es ka ta pô-u na sta na puzison di prigu, mas é suguransa di konfiansa. Purki si bu poi suguransa ki é ka di konfiansa, ki guvernu ô sistema bai ti pega, es ta pô-u na prubléma. Kel-li é más un otu kiston. Nu tene un algen li ki ta luta pa bo mó dodu, Manuel Alves. N ta konvida Manuel Alves pa ben un live ku mi sobri si el kre, pamodi mi N ka ten tenpu kóre tras di algen. N ta ben txoma-l própi pa N papia ku el. Manuel Alves pa odja komu el é un di kes ómi más di suguru, di suguransa, é forma, é más pizadu di ki tudu. El até ten prubléma ku Paulo Rocha pamodi es pô-l skutador na se tilifóni, es tra-l 40 kontu, es faze-l tudu, es faze kel ki ti ki el ben para Mérka, el sai di Mérka. Pa odja si el ta organiza-u un suguransa purki el é anti-sistema, el ka ta koronpidu. Manuel, Manuel Alves ka ta koronpidu. Bu prisiza di es sirvisu urjenti. É kel-li ki é bu suguransa pa bu ganha bu vitória. Purki el é Janira, el é, el é ka PAICV, el é ta admirason pa Janira. Nton é un proteson perfeitu pa bo. El ta kria-u ekipa, se suguransa, el é trenadu, nton el ta ba skodje kes algen di konfiansa pa el lidera, pa el sta la ta trabadja pa bu suguransa. Bon, kuzê ki bu krê más di kel-la, Francisco? Abo bu krê obi tiru, ka? Abo bu krê obi un paulada, un pedrada, un kuza. Kel-la ku krê? Kela bu pode bai bu ka ben más. Bu pode obi, bu obi na kaxon. Pur isu ki N ta fla Francisco Carvalho, nu tene Manuel Alves, ki é anti-sistema koruptu di Kabu Verdi, pa faze es responsabilidadi li. Sin ki N tirmina live, N ta txoma Manuel Alves, N ta papia ku el, N ta odja si es entra en kontaktu ku bo, purki nos na, nos na redi sosial nu sta li, kazu di mi, pamodi N tene bu kamiza? Ami é PICD? Pamodi N sta li ta faze tudu kel trabadju li pa bo? Bu atxa ki é atoa? É Deus mesmu. Deus ta nen ta papia ku bo pa salva-u. Salva bu guarda. Pur isu ki N ta fla tudu povu kabuverdianu, salvaguarda Francisco é salvaguarda bu nos kabesa. Salvaguarda Francisco é salvaguarda nos fidju ki nase na diáspora ki ka ta ser kabuverdianu. Bu ta móre li na stranjeru, na reforma, dentu friu, romatismu, tudu kuza. Kabu Verdi bu ka ta ten nada. Nton, pur isu ki N kre fla kada un di nhos li sin li. Francisco nes momentu li nos tudu ten ki abrasal ma el presiza di un abrasu mas pertu ki kel suguransa porque brinka ku sistema é ka brinkadera ó ki podi ku suguransa ki bu sotadu tiru es sta la pa difende ku tiru tanbe pamodi é sin ki ta faze abo bandidu abo ta abo ki dia ku ta ba gera sen arma kel otu ku arma bo sen arma Francisco sta na brinkadera. Abo es rebenta-u porta. Abo prósimu pasu, bu ka sabe kuzê ki es ta faze-u. Si es rebenta di kanbra, bu kaza es ta rebenta-l faxi. Má si bu ten suguransa, ka pode kontise. Ok? Nton, N ta para pa li, gentis. Muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nu ta kontinua nos kanpanha Francisco Carvalho, un Cabo Verde para todos, un emigrante para todos, un kuartu banhu para todos, un água para todos, un lus para todos, un barku para todos, un avion para todos. Oportunidade de trabadju para todos, un kama de hospital pa ten fidju para todos, un vizita, un vizita na hospital para todos sen paga, medikamentu para todos, universidade para todos, tudu para todos. É para todos, para todos, para todos. Até chinês ta bai na para todos. Tudu português na Cabo Verde ta bai para todos. Tudu italianu é para todos. Tudu, tudu stranjeru ki sta na Cabo Verde é para todos. Pamodi é sin ki Francisco Carvalho ta odja un Cabo Verde para todos. Kel-li ki é nos primeiro ministro. Nton tudu algen da un dedu pa altura nu fitxa live a Francisco Carvalho. Energia positivo pa proteje Francisco ti dia ki podu kel kel seguransa. Tudu algen da un dedu pa altura pa tudu algen da un dedu pa altura. Não, dexa-l, dexa-l Daniel Mendes, dexa-l, dexa-l E Rodinei, dexa-l, dexa-l. Tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Nu da un dedu pa altura Francisco Carvalho, dja. Nu da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Dedu pa altura Francisco Carvalho. Francisco Carvalho. Tudu algen dedu pa altura Francisco Carvalho. Nu entupi-l. Kel é spiritu di kada un di nhos. É ka votu, nau. Kel é spiritu pa konekta-nu mas. Nton, gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Ki Deus sta ku nos. Voz di povu é di nhos. Francisco Carvalho, la di Ria. Nos FC7. Thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau, tchau.